Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udo sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the #1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 18, tuiga 2024. Sa aton sininga Christmas Countdown. Pito na lang kadlaw, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mga kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Mga balantayan, nga dalakuan karon nga mga balita sa bumbuanay sa udto pagbutang sang trapal nga safety measures sa International Builders Corporation sa Ungka Flyover. Hindi epektibo. IBC nagpangayo sa pasaylo sa mga biktima na hulugan sang debris. Pulis kinaigo sang debris. Nagpanindugan nga hindi magbaton sang compensation. Construction worker nga nakabuno patay sa pulis sa Uton pasakan sang kaso nga murder. Pulis nakapalupok kay isa bangod nag-jam ang service sa firearm. Evacuation rate sa mga pumuloy sa sulod sa 6-kilometer radius sa Mount Canao naglabot na sa 99% sunod sa Office of the Civil Defense. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bombohanay sa Uto. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Numero 1 sa balita, komentaryo. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 18 sa buwan ng Disyembre taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 7 araw na lamang po, Pasko na. Sa ating mga headlines, ang Department of Justice at Bureau of Corrections tiniyak ang seguridad ni Mary Jane Veloso habang ito yung nananatili sa Correctional Institution for Women. Pamilya Veloso naman emosyonal sa kanilang muling pagkikita. Pagkaing niluto naman ng kanyang magulang, nagsilbing almusal ni Mary Jane Veloso sa kanyang pagbabalik Pinas. Abangan mamaya sa ating ulat panahon, mga pag-ulang dala ng bagyong Kerubin, lalo pang lumawak flood warning itinaas naman sa 10 rehiyon sa Pilipinas. Alkalde naman ng Pandi, Bulacan, arestado dahil sa kasong pangahalay. Pondo ng Department of Education maaaring i-augment ni Pangulong Marcos mula sa bilyong piso na hindi nagamit ng ahensya para naman sa computerization program ayon sa pinuno ng Senado. Sa international news, tutukan po mamaya ang Amerika ay tinangging sangkot sa pagpatay sa Russian general na nasa likod ng atrocities. Sa balitang palagkasan, pag-upo ni US President-elect Donald Trump, hindi raw makakapekto sa mga preparasyon para sa 2028 Olympics.
at live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Lalo pang lumawak mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang apektadong lugar ng bagyong Kerubin na ngayon ay nasa tropical depression category. Sa kasalukuyan, namata ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 175 km sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Kumikilos ang bagyo ng pahilaga-hilagang silangan sa bilisya na 10 km kada oras. Ang taglay na lakas ng naturang bagyo ay 45 km bawat oras malapit sa gitna at meron naman pagbugso na aabot sa 55 km kada oras. Sa ngayon ay nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa bahagi ng Surigao del Sur. Ngunit ang mga pag-ulan ay umaabot hanggang sa rehiyon ng Visayas pati na sa mga karatig na lugar kaya iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga otoridad lalo na sa mga low-lying areas sa eastern seaboard ng ating bansa. Tunay pa pong balita na harap naman sa banta ng pagbaha ngayong araw, nasa 10 rehiyon sa ating bansa dahil po yan sa mga mabibigat na pag-ulan. Ito ay dulot na rin po ng pag-ulang dala ng bagyong Kerubin na inasahang makakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Kinabibilangan po ito doon sa may Region 4A o Calabarzon, partikular sa may Quezon Province, maging dyan sa may Region 4B o Mimaropa, partikular na sa may Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque at Romblon. Maging dyan sa may Region 5 o Bicol Region ay nakakaranas din po ng mga mabibigat na pag-ulan, partikular sa may Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes at Masbate. Sa Region 7, partikular po dyan sa may Bohol, Cebu, Negros Oriental at Siquijor. Sa Region 8 o Eastern Visayas ay makakaranas din po ng mga pag-ulan dyan sa Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Samar Province, Biliran at Southern Leyte. Maging sa Region 10 o Northern Mindanao, partikular na po dyan sa may Lanao del Norte, Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Sa Region 11 naman o Davao Region, makakaranas din po ng mga pag-ulan sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Oriental at sa Davao del Sur. Sa Region 13 o Caraga Region ay makakaranas din po ng mga pag-ulan sa Dinagat Islands, Agusan del Sur, Surigao del Norte at maging dyan sa Agusan del Norte. Sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman ay dyan naman sa may Maguindanao at Lanao del Sur. Samantala, pinapayuhan pa rin po ang mga residente sa mga mabababa pong lugar na bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan at mga tributaryo. Kasama na po ang posibilidad ng pagguho ng lupa sa mga kabundukan. Sa iba pang balita, tinawag ng Department of Foreign Affairs ang Indonesia bilang isang tunay na kaibigan ng Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng tuluyan ng pagpapawi kay Mary Jane Veloso dito sa ating bansa mula sa mahigit isang dekada ng pagkakakulong doon sa Indonesia dahil nga sa drug charges na kinakaharap nito. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migration, Undersecretary Eduardo Jose de Vega, hindi makakalimutan ng Pilipinas ang kabaitan ay pinakita ng pamahalaan ng Indonesia sa ating bansa sa pamamagitan ng pagpapahintulot na i-repatriate itong si Mary Jane. Mahalagang pahahalagahan umano ng panig ng Pilipinas bilang pagtanaw ng kabutihan ng naturang bansa. Kasama si Undersecretary de Vega sa mga sumundo kay Veloso pabalik naman sa Pilipinas. Ayon sa opisyal, ipinaabot na rin ang naturang pangako ng Pilipinas na paninindigan ang practical arrangement na pinirmahan ng dalawang bansa daan upang tuluyang mailipat ang kustodiya nitong si Veloso dito sa jurisdiksyon ng Pilipinas. Samantala, kuha naman po tayo ng karagdagan pang balita dyan. Ang Department of Justice at ang Bureau of Corrections tiniyak po ang seguridad ni Mary Jane Veloso habang nasa loob po ng Correctional Institution for Women. Kaugnayan, may nagkalapang report si Bombo Victoriantino.
Bombo Dennis, Bombo Ever, naging emosyonal ang pagtatagpo ng pamilya nitong si Mary Jane Veloso sa loob ng Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City ngayong araw. Binigyan kasi ng pagkakataon ng gobyerno ng Pilipinas itong si Mary Jane Veloso na makasama ang kanyang dalawang anak, magulang at mga kapamilya bago ito sumailalim sa quarantine period na magtatagal nga ng 5 araw. Labis ang tuwa ni Mary Jane Veloso dahil tuluyan na itong nakabalik ng bansa at muli nitong nasilayan ng malapitan ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang dalawang anak. Panawagan naman ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sana'y mabigyan siya ng executive clemency para tuloy na siyang maging malaya. Aniya, inabot ng mahigit 14 na taon ang pagdurusa niya sa kaso na hindi niya naman ginawa. Narito ang panawagan ni Mary Jane Veloso. Mabigyan nga na ako para makasama ko na po yung pamilya. 10 years na po ako nakakulong sa Indonesia. Sa kaso na hindi ko ginawa. Samantala, mananatili itong si Veloso sa loob ng Reception and Diagnostic Center ng Correctional Institution for Women sa loob ng 60 araw. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr., kapag natapos na ang 60 araw ay maaari nang ilipat si Veloso sa maximum security compound. Tikom naman ang bibig nitong si Katapang kung kailan mabibigyan ng executive clemency itong si Mary Jane Veloso. Narito naman ang paliwanag ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. Mary Jane Veloso will be staying at the Reception and Diagnostic Center for the next 2 months or 60 days, so they will never meet. And then kung talagang they will be finally designated a Samantala, tiniyak naman ng Department of Justice na mabibigyan si Veloso ng parehong pribilehiyo na ibinibigay sa mga persons deprived of liberty na nakapiit sa Correctional Institution for Women. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, maaaring makapag-avail si Mary Jane Veloso ng Good Conduct Time Allowance matapos na mailipat nga sa gobyerno ng Pilipinas ang kustodiya nito mula sa kustodiya ng gobyerno ng Indonesia. Aniya, kabilang sa computation o magiging competition itong 14 years na ginugol nito sa piitan dyan sa Indonesia. Kabilang sa susuriin ng Department of Justice ng Bureau of Corrections ang naging pag-uugali nitong si Veloso habang nakapiit sa kulungan sa Indonesia. Narito naman ang naging bahagi ng paliwanag ni Justice Undersecretary Raul Vasquez. Well, we'll see kung paano anong effect niyan kasi meron ng final judgment doon. It's no longer a live case. But as to whether or not she would be granted any privilege relating to reduction of jail sentence, ganyan, or commutation further, or release even. Kasi kung okay na yung DCTA niya, bakit hindi? Why talk about international covenants kung meron naman tayong batas mismo na nag-govern niyan? Or kung sa tingin ng ating Pangulo ay pwede nang gawaran ng executive clemency in the exercise of his ultimate and absolute authority, along with other equally entitled PDLs. Samantala, binigyang diin ni Justice Undersecretary Raul Vasquez na karapatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong ang pagbibigay ng executive clemency. Ayon pa rin yan sa umiiral na batas dito sa ating bansa. Habang wala pang clemency o anumang utos ng pagpapalaya kay Veloso, ay mananatili nga ito sa kustodiya ng Correctional Institution for Women. Samantala, tiniyak naman ng Department of Justice maging ng Bureau of Correction na itong matinding seguridad kay Mary Jane Veloso sa loob ng naturang piitan. Napag-alaman kasi na isa sa mga correction dito sa mga naging recruiter nitong si Mary Jane Veloso ay nasa loob rin ng naturang piitan, bagamat nilinaw nga kanina ni General Catapang na nasa maximum security camp na itong recruiter ni Veloso, at habang ito namang si Veloso ay mananatili dyan sa isang lugar, partikular na itong tinatawag na
ito hong magiging paglalagakan netong si Mary Jane Veloso sa loob. So hindi sila magkikita mismo netong sinasabi nga naging recruiter netong si Mary Jane Veloso na naging dahilan nga ng kanyang pagkakakulong doon naman sa Indonesia ng mahigit 14 na taon. Bombo Dennis, Bombo okay. Bombo Vic, so gaano tumagal yung pagkikita? Initially, sabi kanina ni Undersecretary o ni Assistant Secretary Clavano ay mga around 30 minutes to 1 hour yung pagkakataon para makasama yung pamilya nitong si Mary Jane Veloso at magkayakap sila, ma-welcome at kumain. So, anong naging setup? Maaari mo bang ibahagi, Bombo Vic? Kanina, Bombo Dennis, sinamahan tayo mismo ni General Katapang doon sa may bahagi ng Reception and Diagnostic Center. Bagamat hindi tayo binigyan ng pagkakataon lahat ng mga media na roon, hindi naman tayo nabigyan ng pagkakataon na pumasok mismo doon sa pasilidad, bagamat nakasilip lamang tayo doon sa may mismong gate noong area. At doon nga nakita natin itong si Mary Jane Veloso na kinukuhanan ng fingerprint at kaukulang mga dokumento habang itong kanyang pamilya ay nag-iintay nga doon sa may left side kung saan ay itong si Veloso ay kinukuhanan ng fingerprint at iba pang mga proseso bilang bahagi pa rin ng proseso nitong paglilipat nga ng kustodiya ni Veloso dyan sa Correctional Institution for Women. After niya na makuhanan ng fingerprint at dumaan sa kaukulang proseso, ito nga dito na nagkaroon ng pagkakataon na humarapa sa mga kawani ng media itong si Veloso at ipinanawagan niya itong clemency na matagal na niyang hinihingi sa gobyerno ng Pilipinas. Ipinanawagan niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sana'y mapagbigyan siya ngayon dahil nga masyado na aniyang matagal itong 14 years na ginugol niya doon naman sa kasalanan na sinasabi niyang hindi niya naman nagawa. Maging itong pamilya nga, Bombo Dennis, ni Veloso ay nanawagan rin ng executive clemency kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lalong madaling panahon. At umaasa nga sila na bago nga magpasko ay tuluyan na mapapalaya itong si Mary Jane Veloso. Ayon naman kay Undersecretary Raul Vasquez ay pinag-uusapan pa rin itong ganitong wala pang nababanggit itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung magbibigay nga ito ng executive clemency dahil nga isinasa o kumbaga iniisip din ng Pangulo ito yung iba pang mga PDL, mga persons deprived of liberty na pwede ring mabigyan itong ganitong uri ng clemency para tuluyan ng makalaya. Partikular na anya itong mga senior citizen na, itong may mga malubhang sakit na at pwede nang makalaya batay doon sa good conduct time allowance nila, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria Tino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mamaya may mga update pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, hinggil ho dyan sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita. Samantala sa iba munang impormasyon na atin hong tinututukan, kinilala ng Fitch Ratings ang maayos na monetary policy ng Pilipinas na nakatulong umano sa pagbaba ng inflation. Ayon nga sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang average inflation mula Enero hanggang Nobyembre ng taong kasalukuyan ay bumaba mula sa dating 6% noong nakaraang taon at tumaas ng malaki yung interest rates ng Bangko Sentral ng Pilipinas 3 ulit noong nakaraang taon para ibalik ang inflation sa target na 2.0 hanggang 4%. Bumaba naman ang inflation na batay doon sa record nitong Nobyembre at nagkaroon ng cut ang Bangko Sentral ng Pilipinas doon sa interest rates para sa Agosto at Oktubre upang suportahan ang paglago ng ekonomiya. Inaasahan ng Fitch Ratings na aakyat ang paglago ng ekonomiya ng ating bansa sa 5.7% para sa taong ito at ganun din magiging trend yan hanggang sa susunod na mga taon hanggang 2026. Pinapaunlad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang Capital Market Development at inilunsad na nga ang peso interest rate swap upang mapalakas pa ang kalakalan at liquidity ng lokal na bonds at mga iba pang mga instrumento kakibat ho ng naturang mga hakbang. Papatayo ng mga karagdagang report.
Yung kapakanan at kaligtasan daw ni Mary Jane Veloso ay pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong nakabalik na sa bansa ang ating kababayan. Ang Pilipinas ay lubos naman ang pasasalamat sa Indonesian government. May balita si Bombo Annalise Soberano. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kapakanan at kaligtasan ni Mary Jane Veloso ngayong nakarating na ito sa bansa. Sinabi ni Pangulong Marcos na pangunahin sa tinututukan ngayon ng mga otoridad ay ang kaligtasan ni Veloso, lalo pa at pinangalagaan niya ito ng Indonesian government sa matagal ng panahon. Pinasalamatan din ng Pangulong Marcos ang gobyerno ng Indonesia at sa lahat anyang nagpaabot ng tulong para mapanatili ang mabuting kalagayan ni Veloso. Ikinalugod-an niya ng pamahalaan na naririto na sa bansa si Veloso. Resultaan niya ito ng matibay na pagkakaibigan, kooperasyon ng Pilipinas ng gobyerno ng Indonesia. Malugod-an niyang tinatanggap ng pamahalaang Pilipinas ang paglilipat ng kustodiya kay Veloso na nangyari dahil sa matibay na pagkakaibigan at kooperasyon ng Pilipinas at Indonesia. Kaninang umaga nakabalik na ng bansa si Mary Jane Veloso mula sa Indonesia. Kasama niya ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs, National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration at Bureau of Correction. Sa isang pahayag naman, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na ang pag-uwi ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas ay isang kaginhawaan at kagalakan hindi lamang sa kanyang pamilya kung hindi sa lahat ng mga Pilipinong nasundan ang kanyang mga kwento. Live mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry magiging. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry magiging. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry magiging to you. Merry magiging to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala sa pagpapatuloy pa ng mga balita, binigyang diin ng grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan ang pangangailangan pong ma-impeach si Vice President Sara Duterte bago ang Christmas break ng Kongreso. Ito ay upa daw mapanagot ang pangalawang Pangulo mula sa umano'y labis na pag-aksaya sa pondo ng gobyerno. Pagdidiin ni Bayan Chairman Teddy Casino, dapat ay agad nang ipadala ng Kamara de Representantes ang impeachment complaint sa Senado upang umusad na sa lalong madaling panahon. Sa pamamagitan anya nito ay matitiyak ang napapanahong desisyon laban sa Vice Presidente bago pa man ang 2025 midterm elections. Iginit din ni Casino ang paggawad ng hustisya at pananagutan laban sa mga nakakataas na opisyal ng gobyerno ay dapat prioridad ng Legislative Department. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang paglikom ng Makabayan Block ng 106 na lagda mula sa mga kongresista para masuportahan ang mas mabilis na pag-usad pa ng kanilang inihaing reklamo. Naharap nga si Vice President Sara sa dalawang impeachment complaint. Una dito ay ang inihain ng Civil Society Group at Akbayan. Pangalawa ay ang inihain naman ng Makabayan Block. Una na rin pong iniulat ni House Secretary General Reginald Velasco ang posibilidad ng ikatlong impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Papatay ng karagdagang mga report. Yung hiling daw ng pamilya Veloso na makasama si Mary Jane sa paparating na Pasko. Ano kaya ito? Mapagbibigyan kaya? At yung iba pang mga lighter side sa pagbabalik bansa nitong si Mary Jane Veloso. Ating alamin, tinutukan niya ni Bombo Bea Pinisa. Tuloy na isinusulong ng kampo at pamilya ni Mary Jane Veloso na mapagbigyan ang executive clemency na hinihiling nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para tuluyan ng maabsuelto sa mga kinakaharap na kaso nito na may kinalaman sa drug trafficking. Sa isang panayam ay patuloy na nakikiusap ang mga magulang ni Veloso sa Pangulo na sana ay mapagbigyan na at maigawad na kay Mary Jane ang inaasam na kalayaan nito matapos makulong ng higit 15 taon sa Yogyakarta sa Indonesia. Ani Cesar Veloso, sana daw ay makasama na nila si Mary Jane sa darating na Pasko para kumpleto nilang
nilang masasalubong at maipagdiriwang ang naturang selebrasyon. Dagdag pa niya, sa tagal ng pagdurusang naranasan ni Mary Jane sa kanyang pagkakakulong, talagang ito ang pinakahinintay ng kanilang pamilya na muling manumbalik at makitang muli ng harap-harapan ng kanilang anak. Sana po itong Pasko sama-sama na po kami, ibigay na ng ating Pangulo ang clemency para masaya po yung Pasko namin. Po medyo pumitik kanina yung puso ko at medyo kasi yung may baradong isang ugat yung puso ko, kaya naramdaman ko kanina pumitik siya, kaya lang wala naman akong inumin gabot. Kaya ito medyo kumalma na naman, kaya ito masaya. Gusto ko nang maakap talaga yung ating sasaya. Talagang sa tagal ng panahon na nagdusa yung aking anak, ito na, sasaya namin. Talagang maiiyak ka talaga dahil yung aking anak na yun mahal na mahal ko yun. Samantala, kinumpirma naman ng abogado ni Veloso na si Attorney Edre Olalia na pag-uusapan nila sa isang pribadong sesyon ang tungkol dito kasama mismo si Mary Jane. Sa ngayon ay hayaan na muna anyang magpahinga at mag-settle down itong si Veloso sa pasilidad sa Mandaluyong kung saan patuloy itong oobserbahan sa loob ng 5 araw. Still down the road, no? Because the next vista tawag natin hearing is on February 19. Even if we were given a chance later on to settle down and let her be documented, go through the process, check her health, and then we'll have some private time with her, including the lawyers. Give them some private time for a moment, but of course, we're still negotiating. Right? Na-enjoy naman din agad ni Veloso ang adobong baboy na kanyang hiniling sa kanyang ina bilang pasalubong nito sa kanya pagdating nito sa correctional facility. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Penhiza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Plano ng Department of Agriculture na gawing simple ang ipapatupad itong protocol para sa kampanya kontra sa African Swine Fever. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., plano nilang hatiin na lamang sa 2 kategorya ang mga lugar na ikinukonsidera sa kampanya kontra sa African Swine Fever at tawagin ang mga ito bilang ASF-free at infected. Ito ay mula naman sa kasalukuyang color coding scheme na ilang taon nang sinusunod tulad ng red, pink at yellow zone. Ayon naman sa kalihim, napansin nilang nagdudulot ng hindi magandang impresyon at stigma ang naturang kategorya, lalo na ang mga lugar na nasa ilalim ng red zone. Sa pamamagitan ng mas pinasimpleng protocol, umaasang kalihim na lalo pang mapapalawak ang kampanya ng pamahalaan na buhayin ang hog industry sa ating bansa mula sa epekto ng African Swine Fever at mahikayat na rin ang mga hog raisers na muling subukan ang naturang industriya. Kasabay nito ay magpapatuloy niya ang pag-usad ng commercialization ng African Swine Fever vaccine upang mas malawak pa ang makagamit ng bakuna at maprotektahan ang mga alagang baboy mula sa naturang sakit. Ayon kay Secretary Laurel Jr., plano nila na maisapinal ang bubuing protocol at agad na maipatupad sa susunod na taon. Bombo International News. Nilinaw po ng Amerika na hindi ito sangkot sa pagpatay sa Russian general na nasa likod ng atrocities sa ikinasang operasyon ng Ukraine. Ayon kay US State Department spokesman Matthew Miller, walang alam dito ang Amerika at hindi ito sangkot sa pagpatay kay Igor Kirillov, ang head ng Russian Army's Chemical Weapons Division. Subalit muling binigyang diin ni Miller ang nauna ng assessment ng Amerika na si Kirillov na na-assassinate simula pa ng salakayin ng Russian forces ang Ukraine ay ipinag-utos daw ang paggamit ng riot control agents sa giyera na paglabag-an niya sa Chemical Weapons Convention. Sinabi din ni Miller na ang naturang Russian general ay sangkot sa serye ng atrocities, sangkot din ito sa paggamit ng chemical weapons laban sa Ukrainian military. Ginawa nga ng US official ang paglilinaw na ito matapos akusahan ni Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova ang Western allies ng Ukraine na kasabwat umano sa asasinasyon sa Moscow. Samantala, inaresto nitong araw ng Martes itong si Pandi, Bulacan Mayor Enrico Roque, kasamang konsehal na si John Rojas at isa pang individual kasunod ng reklamo na panggagahasa na kinumpirma naman ng pulisya nito lamang araw ng Miyerkules. Ayon nga kay Police Brigadier General Anthony Aberin, hepe ng pulisya,
sa Metro Manila, nagsagawa ng operasyon ang isang tracker team para naman ipatupad ang arrest order. Aniya, ang operasyon ay nagpapatibay na walang sino man ang nakakataas sa batas. Patuloy naman ang National Capital Region na nakikipagtulungan upang tiyakin ang hustisya ng walang takot at binibigyang pabor at pagtitiyak ng pananagutan sa nagkasala. Itinanggi ng kampo ni Roque ang mga paratang at tinawag itong peke at meron daw political motive. Naghain na ang alkalde ng Musyon upang ipawalang bisa ang arrest warrant at ang mga kaso laban sa kanya. Tiniyak naman ng pulisya sa publiko na patuloy ang investigasyon at inaasahan na may mga karagdagan pang detalyeng mailalabas sa mga susunod na araw hinggil sa naturang usapin. Kung pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga karagdagan report, kaugnay pa rin sa mga napapanahong paksa. Dako muna tayo dyan sa Senado, mga kabombo. Ang pondo ng Department of Education ay maaaring i-augment ni Pangulong Marcos mula daw sa bilyong piso na hindi nagamit ng ahensya para naman sa computerization program. Ayon yan sa liderato ng Senado. May balita si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate President Francis Chis Escudero na maaaring dagdagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pondo ng Department of Education mula sa bilyong piso na hindi nagamit ng ahensya para sa computerization program. Ayon kay Escudero, mayroon ng kagawaran ng edukasyon na mahigit 36 billion pesos na hindi nagamit kung saan maaaring pagkunan ng Pangulo matapos tapesan ng Bicameral Conference Committee sa 10 bilyong piso ang pondo ng ahensya. Punto rin ito ng liderato ng Senado kung saan anya may kapangyarihan ng punong ehekutibo na dagdagan ang anumang item sa budget mula sa savings o unspent items sa pondo. Sa ganitong paraan anya, hindi kailangan ni Pangulong Marcos na i-veto ang ibang line item sa General Appropriations Bill para makapagbigay ng pondo sa kagawaran ng edukasyon. Sa nakalipas na 3 taon simula noong 2022, ang Department of Education ay mayroong mahigit 36 billion pesos na hindi nagamit na pondo mula sa computerization program nito. Noong 2022, humigit kumulang 13 billion pesos ang inilaan sa ahensya para sa computerization program nito. Ngunit humigit kumulang 10 billion pesos ang hindi nagalaw. Noong nakarang taon, gumastos lamang ang kagawaran ng 50% ng 20.4 billion pesos na alokasyon nito sa ilalim ng 2023 General Appropriations Act. Sa ilalim ng kasulukuyang budget, ang ahensya ay hindi pa gumagastos ng 15.9 billion pesos sa 18.08 billion pesos na nakalaan para sa computerization. Ikinalungkot ng senador na dahil sa kabiguan ng departamento, naganap na magamit ang 2022 computerization budget. Ang 10 billion sa unobligated funds ay babalik sa National Treasury sa pagtatapos ng 2024. Git ni Escudero, kailangan matiyak ng Department of Education na magagamit ang pondo nito ng maayos. Ang mga lokasyong ito para sa edukasyon ay hindi makatutulong sa sino man, maliban kung ito'y ginagastos ng Department of Education ng maayos sa mga proyekto nilalayo nito. Kinatigan naman ni Senadora Amy Marcos ang sinabi ni Escudero na pwedeng i-augment ni Pangulong Marcos. Ngunit ang tanong anya ay kung may savings daw ba ang DepEd. Yes, that's correct. Yeah. In as much, in the event na may savings, pwede naman dagdagan. Pero it's a big if. May savings ba talaga? Sa dinami-dami, sa limpak-limpak na salapin na linagay sa program, talaga bang sigurado tayo? Hindi tayo nakado. Samantalang yung crisis natin sa edukasyon, yun ang talagang walang kaduda-duda. Nauna nang umalma at nagreklamo sa Education Secretary Sani Angara dahil tinapesan ng Kongreso ng 12 billion pesos ang pondo ng kagawaran ng edukasyon, kung saan ang 10 billion pesos anya ay para sa kailangan ng computerization program. Pero sabi ni Escudero, binuhusan ng pondo ang computerization program pero hindi naman nila nagamit ng husto. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nagpatupad po ngayon na mahigpit na seguridad ang Senado matapos na makatanggap ng bomb threat kahapon. Sa labas ng gate ng Senado, may mga nakadeploy ng mga pulis upang masiguro ang kaligtasan sa lugar.
Nagpapatupad din ngayon ng mga karagdagan panghakbang sa seguridad bago pumasok sa gusali kung saan sinusuri ang bawat sasakyang pumapasok. Ang dagdag na security measures ay pinapatupad ngayon ng Office of the Senate Sergeant at Arms. Ayon kay Attorney Renato Bantog, ang Senate Secretary, mayroon umanong nag-post ng banta sa social media page ng Senado. Kahapon po yan ng umaga. Posibleng prankster anya ito dahil nag-post din kung saan-saan ang naturang account. Sinabi naman ni Senate President Francis Chizis Escudero na bagamat hindi ito ay kinukonsiderang credible at seryosong banta, nagpatubad ba rin ng iba yung pag-iingat ang mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Sports News. Kampante ang organizer ng 2028 Los Angeles Olympics na hindi maapektuhan ang kanilang paghahanda para sa nakatakdang pag-upo ni US President-elect Donald Trump. Pagtitiyak pa ni LA28 Chairman Cassie Wasserman, hindi maapektuhan ang naturang hakbang dahil magkahiwalay naman ang usaping politika at Olympics. Hindi rin ito, anya, naapektuhan sa anumang resulta ng boto ng mga mamamayan sa California, ang estado ng Amerika na magsisilbi bilang host sa 2028 Olympics. Maalala na si US Vice President Kamala Harris ang nanalo sa estado ng California sa nakalipas na 2024 US presidential elections. Ngunit sa kabuuan, ang nakakuha naman ng tagumpay ay si Trump. Pero ayon kay Wasserman, ay nagsagawa na ang naturang lupon ng inisyal na pakikipagpulong sa transition team nitong si Trump at tiniyak ang mga ginagawang preparasyon para naman sa Olympics. Hindi rin nababahala si Wasserman sa bagong mga polisiya ni Trump sa pag-upo nito sa kanyang pwesto, lalo na ang kilalang immigration crackdown na una nang ipinangako noong panahon ng kampanya. Ang 2028 LA Olympics ay nakatakdang isagawa sa July 14 hanggang July 30, 2028. Ilang buwan bago pa man ang nakatakdang 2028 US presidential elections na mangyayari para naman sa susunod na proseso ng halalan dyan sa Amerika. Samantala sa karagdagang balitang palakasan, nagkampiyon ang Milwaukee Bucks 2024 NBA Cup matapos nitong talunin ang Oklahoma City Thunder sa finals. Bumida sa panalo ng Bucks si two-time NBA MVP Giannis Antetokounmpo na gumawa ng 26 points, 18 rebounds at 10 assists. Sa loob lamang yan ng 38 minutes na kanyang paglalaro. 23 points naman ang naging ambag ng kanyang katandem na si Damian Lillard. Sa Thunder, hindi naisalba ni Shai Gilgeous-Alexander ang kanyang kupunan matapos na siya ay malimitahan lamang sa 21 points at 4 rebounds at 2 assists. Ito ang ikalawang edisyon ng NBA Cup matapos nasimulan ang naturang laban sa nakalipas na taon kung saan ay napunta sa Los Angeles Lakers ang unang championship trophy. Sa ilalim ng NBA Cup, ang bawat player ng champion team ay makakatanggap naman ng $500,000 habang ang mga players ng first runner-up team ay makakatanggap naman ng mahigit $200,000 para pa rin sa kanilang nakamit na tagumpay. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Ipinagmalaki ng Department of Foreign Affairs bilang isang mahalagang tagumpay para sa bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia. Ang pagbabalik sa Pilipinas ni Mary Jane Veloso at marka din ng tiwala at pagkakaibigan ng dalawang bansa. Sa isang statement na inilabas ngayong araw ng Department of Foreign Affairs, pinasalamatan din ni Secretary Enrique Manalo ang gobyerno ng Indonesia sa sincero at decisive action nito para payagan ang pag-uwi sa Pilipinas ni Mary Jane Veloso bago magpasko. Naging posible anya ang napakahalagang araw na ito ng pagbabalik sa bansa ni Veloso dahil sa generosity ng Indonesian government. Pinasalamatan din ng ahensya ang Department of Justice na siyang nakipagtulungan sa Department of Foreign Affairs at kay dating Philippine Ambassador to Indonesia, Gina Hamoralin, at kanya pong team sa pagpaplano ng repatriation ni Veloso.
Nagpaabot din ng pasasalamat ang DFA kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para naman sa kanyang pag-aproba ng mga rekomendasyon at gabay para sa kapakanan ni Veloso. Ngayong araw po, dumating nga sa bansa si Veloso makalipas ang 14 na taong pagkakakulong niya sa piitan sa Yogyakarta, Indonesia. Matapos na mahatulan ng kamatayan, may kinalaman sa iligal na droga. Kabilang mga pagkilos naman ang ginawa ng ilang grupo, mga kabombo, kaugnay doon sa naging hakbang ng Kongreso yan sa pondo ng Philippine Health Insurance Corporation. At yung zero subsidy para sa PhilHealth ay kinundinangayan ng ilang grupo at ilang ekonomista mismo ay nangalampag. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon. Diyan sa lungsod ng Maynila, nandyan si Bombo John Flores. Pinangunahan ng mga grupo ng mga manggagawa ang indignation rally sa Maynila ngayong araw bilang pagkondena sa inaprubahan ng Bicameral Conference Committee kamakailan na 2025 pambansang budget kung saan binigyan ng zero subsidy ang PhilHealth. Zero budget PhilHealth, huwag pirmahan! Zero budget PhilHealth, huwag pirmahan! Ayon kay dating Department of Finance Undersecretary Shelo Magno, ang ginagawa ngayon ng Kongreso sa PhilHealth ay nagpapahiwatig-anya ng panggigipit dahil lang umano nais ng mga kongresista puna ng kanilang pansariling pangangailangan tulad ng pagmudmod ng mga ayuda at paggasta sa mga ito. Tayong mga manggagawa, tayong mga mamamayan ay patuloy na nagbabayad ng tax natin. Pero patuloy naman tayong niloloko dahil yung tax na binabayad natin, imbes na ibalik sa atin sa serbisyo kagaya ng PhilHealth at maayos na edukasyon, ito ay inilalagay sa ayuda, inilalagay sa akap pampamudmod ng mga politiko, lalong-lalo na si Speaker Romualdez na walang ginawa kung hindi mag-roadshow para magpamudmod ng akap. So yung kinikita natin, yung pinagpapagura natin, yung tax na binabayad natin, napupunta para sa patronage politics. Nakakawala po ng dignidad. Nanawagan rin ng mga manggagawa ng veto, restore at reform kung saan pinapavito nila kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang niratipikahan na bersyon ng Bicameral National Budget. Sigaw nila, ibalik ang subsidiya sa PhilHealth. Napakadali naman ng desisyon kung ang iniisip natin at kapakanan ng taong bayan. Pero kapag ang tinatry mo talagang gawing priority, yung kapakanan ng mga politiko at kapag nagingay na yung taong bayan, medyo magugulat sila. So wini-welcome po natin ngayon itong muling pag-iisip ng Malacanang at sana sumama na rin ang Kongreso at Senado na mag-reflect at sigaw din ng mga ito na magbitiw sa pwesto ng liderato ng Department of Health at PhilHealth si Secretary Ted Herbosa na siyang chairman ng PhilHealth Board at nangalampag na gamitin ang sobra-sobrang pondo ng PhilHealth. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, plano naman po ng Labor Coalition na nagkaisa na questionin ang constitutionality ng aprobadong 2025 National Budget Bill sa Korte Suprema sakaling hindi ito i-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay dahil na rin sa paglabag umano sa constitutional mandate ng national budget na unahin ang edukasyon at kalusugan. May iba ding mga grupo at individual ang nagbabalak na hamunin ang constitutionality ng 2025 General Appropriations Act kung saan nagdagdag nga ang Kongreso ng bilyon-bilyong halaga o umano mula sa orihinal na National Expenditure Program na isinumite ng executive para sa ilan pong mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay nagkakaisa Chair Sani Matula, maghahain ang kanilang grupo ng kaso laban sa gobyerno sakaling lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang naturang pondo. Hindi anya nila papayagan ng pamahalaan na abandonahin ang tungkulin nito sa taong bayan. Binatikos din ni Matula ang zero subsidy para sa PhilHealth na isang direkta daw na pag-atake sa social justice at sa konstitusyon, kaya't marapat lamang anya na i-veto ng Pangulo ang inaprubahang pondo ng Kongreso.
Ilan pa sa mga grupong nananawagan sa Pangulo na i-veto ang General Appropriations Act na nagtanggal sa subsidiya ng PhilHealth ay ang Action for Economic Reforms. Tinawag po ng grupo na isang gross violation ng sin tax law ang alokasyon ng mga pondo sa ilalim ng General Appropriations Act para sa 2025 kung saan kasi inilaan ang 85% ng excise tax collections mula sa tobacco at sweetened beverages para sa PhilHealth para sa implementasyon po yan ng Universal Healthcare Act. Samantala, kampante naman ng Philippine Nuclear Research Institute na hindi gagamitin para sa paggawa ng mga nuclear weapon ang una nang naharang na depleted uranium sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na dyan sa Central Visayas. Ayon nga kay PNRI Director Dr. Carlo Arcilla, bagamat kilala ang uranium bilang main component sa paggawa ng nuclear bomb, malaki ang posibilidad na naharang sa bansa ay gagamitin sa ibang paraan. Sa katunayan niya, mistulang hindi alam ng mga nahuling individual ang tamang handling para sa mga ipinuslit na radioactive materials. Inihalimbawa ni Dr. Arcilla ang mga natunton na uranium sa isang condominium sa Pasay City na nasa kalagitnaan mismo ng commercial at residential center. Naniniwalang opisyal na hindi kabisado ng mga nagtangka na magbenta nito kung ano ang bantang dulot ng naturang klase ng uranium sa kanilang kalusugan at seguridad, kasama na ang banta sa kanilang kaligtasan. Ibinunyag din ni Dr. Arcilla ang kanilang natukoy na modus operandi ng mga nahuling individual kung saan ay pinakilala umano ang mga ito bilang platinum upang makakuha ng mas mataas na presyo. Samantala, ipinasusuri na rin ng mga otoridad ang mga batang natukoy na nakalapit sa imbaka ng uranium dyan sa Pasay City upang makita kung naapektuhan ang kanilang DNA natapos na hindi matukoy bilang yung bilang ng araw na pagkaka-expose nga doon sa mapanganib na kemikal. Itong Oktubre nang magsagawa ng entrapment operation at nahuli ang 3 individual na umano'y nagbebenta ng uranium sa matagumpay na operasyon at nasamsam ng mga otoridad ang nasa 20 kilograms ng metal bar at 3 kilograms ng black powder na pawang nagpositibo sa uranium at yan ay 2 klase ng uranium yung na-detect sa naturang operasyon. Ilan pa mga operasyon ang isinagawa ng National Bureau of Investigation at Law Enforcement Agency sa ilan pang bahagi ng bansa at kasalukuyan ho ay umaabot na sa 100 kilograms ng uranium ang kanilang nasamsam sa mga serye ng operasyon. Naniniwala si Director Arcilla na manaharang na bulto ng uranium ay pinuslit lamang sa Pilipinas dahil walaan niyang minahan ng uranium dito sa bansa na kanilang nababatid o na-monitor sa mga nakalipas na panahon. Sa iba naman pong balita, iginiit ni dating Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza na may oversight ang Kongreso sa paggamit po ng Confidential at Intelligence Fund. Ito ay kasunod ng controversial nga na pagtalakay ng House Good Government Panel sa paggamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education na dating pinamumunuan naman ni Vice President Sara Duterte sa mga confidential at intelligence fund nito. Katwiran ng dating commissioner, itinatakda ng batas ang pangangailangang isumite ang accomplishment report ukol po yan sa paggamit ng confidential at intelligence fund sa Pangulo ng Pilipinas, maging sa Senate President at House Speaker. Ibig sabihin ay maaari anyang tanungin ang sinumang gumamit sa naturang pondo ukol sa accomplishment report na isinumite. Naniniwala rin ang dating COA official na hindi maaaring gamitin ni Vice President Sara ang issue ng confidentiality para hindi sumipot at sumagot sa katanungan ng mga mambabatas ukol sa kanyang paggasta. Kinumpirma rin ng dating COA official na maaaring gumamit ng mga alias ang mga ahensya ng pamahalaan na gagamit ng confidential fund. Gayunpaman, ito ay kailangan anya na magabayan ng akma at malinaw na panuntunan. Kasama na po dyan ang ilang control measure tulad ng journal na kung saan ay ipinapakita ang tunay na pagkakakilanlan ng mga recipient o mga tumanggap ng naturang pondo. Samantala, ang Commission on Elections ay kinilala umano ng
international research institution at ginawaran ng parangal na 4 parangal mula sa International Center for Parliamentary Studies. Ang International Center for Parliamentary Studies, mga kabombo, ay isang research institution na nakabase sa London doon sa United Kingdom at ang naturang institusyon ay nagsusulong naman ng mga katuwang nitong bansa ng paggawa ng mga pulisiya at mabuting pamamahala sa paraan ng maayos na ugnayan sa mga parlamento at gobyerno. Kaugnay nito, ang Electoral Commission of the Year at Electoral Ergonomy Award at Electoral Conflict Management Award, pati ng International Institutional Engagement Award ang mga nakuhang parangal ng Commission on Elections mula yan sa naturang international bodies. At inaasahan mga kabombo na tatanggapin ito ng poll body at ikinatuwa naman yan ng mga opisyal ng Commission on Elections ang naturang pagkilala. Samantala sa oras pong ito, kuha po muna tayo ng report. Ang Philippine National Railways humingi po ng paumanhin sa mga naapektuhan sa ginagawang mga tren na nagdudulot po ng trapiko. Kaugnay yan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Humihingi ng pang-unawa ang pamunuan ng Philippine National Railways sa mga naapektuhan ng kanilang isinasagawang proyekto sa kahabaan ng Region 3, NCR at Region 4A. Sinabi ni PNR General Manager Giovanni Miranda na kanilang pinapabilisan ang trabaho para hindi na makaabala sa ilang mga mananakay. Tiniyak niya na kapag natapos na ang nasabing train systems ay mas maraming mabebenepisyuhan ng mga mananakay. Ang ginawa po namin ay inati-hati yung operasyon muna, kumbaga mas susing pagpaplano dahil kung bibiglayin po natin na mula Laguna hanggang sa Albay ay medyo may mga kaukulang risk po o mga panganib sa pagsasagawa po yun. Kaya minabuti namin tinignan kung ano yung mga segment ng mga lumang relays na pwede tayong mag-operate na ng mas maaga sa bilang tugon po dahil kailangan natin magbigay ng serbisyo sa ating mamamayan, whether taga Metro Manila or mga taga Bicol po yan. Kaya po binuksan yun, plinano mula sa nakarang administrasyon ng PNR at itinutuloy ko po at kung ano po ang mga kinakailangan pa para maging safe, reliable po ang operasyon sa tatlong bahagi ng PNR na ito ay yun po ang aming gagawin sa kasalukuyan po at yun ang primary na ginagawa namin mula sa pag-upo ko ng September po hanggang matapos na taon nito. Sa ngayon ay tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang pag-aayos at natitiyak nito na aabot sila sa itinakdang target date ng nasabing proyekto. Magsisimula sa May Parañaque hanggang sa Daraga Albay po. Approximately po ang magiging ang takbo natin sa kalsada ngayon kukumpara natin sa kalsada po. Ang commute for private car ay inaabot po yan mula Parañaque hanggang ay mga 9 hanggang 10 oras sa kalsada po yan. Pero pag natapos po yun mga 5 hanggat 5.5 oras po ang approximately na magiging biyahe na lang po ng ating tren mula Parañaque. So almost half po ng travel time ang ating marireduce. Of course, that still differs po kapag kung anong kondisyon ng mga kalsada natin. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Nadako tayo dyan sa Western Visayas at pulis dyan sa Iloilo. Pinatay sa saksak dahil umano sa selos. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Bataya ang isang pulis matapos saksakin ng isang construction worker sa Barangay Pakyan, Oton, Iloilo.
Kinilala ng pulisya ang biktima na si Police Staff Sergeant Erwin Kalubayan ng Criminal Investigation and Detection Group Iloilo at residente ng Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo. Habang suspect naman ay si alias Dana, 40 anyos, residente ng Barangay Sinibaan, Dingle, Iloilo. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Abner Hordana, hepe ng Oton Municipal Police Station, sinabi nito na isa lang nililigawan ng pulis at ng suspect. Ayon kay Hordana, nakipag-inuman ang pulis sa tindahan ng kanyang nililigawan habang suspect naman ay nakipag-inuman naman sa katabing tindahan. Nang umalis na ang pulis, bigla na lang umano na sinaksak ito ng suspect. Nagawa pang manlaban ng pulis kung saan binaril nito ang suspect. Selos ang lumalabas na motibo sa krimen, gayon pa man patuloy pang investigasyon ng mga pulis sa krimen. Initially disclosed na yung victim natin is a katropa rin na PNP na which is assigned sa Criminal Investigation and Detection Unit 6, specifically in Iloilo Provincial Field Unit. Ang posibleng anggulo is silos rin kasi may lumalabas rin na both parties are courting sa may-ari ng store. Si Police Lieutenant Colonel Abner Hordana para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hitchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, Firecracker Zone. Formal na binuksan dyan sa South Road Coastal Properties sa lungsod ng Cebu at yung mga healthcare facilities naman sa Central Visayas ay sinailalim na agad sa Code White Alert bilang paghahanda dito sa nalalapit na holiday season hanggang sa pagsalubong na yan ng bagong taon. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Isinailalim na sa Code White ang lahat ng healthcare facilities sa Central Visayas dahil sa posibilidad ng pagdagsa ng mga pasyente na may kaugnayan sa pagdiriwang ng Pasko at bagong taon. Kaugnay nito, hindi na pinayagan ng bawat healthcare workers na mag-leave sa nabanggit na mga araw upang mas paghandaan at magbibigyan ng serbisyo ang mga pasyente. Samantala, formal nang binuksan ng Firecracker Zone na malapit sa South Road Properties nitong lungsod ng Cebu. Alinsunod dito sa direktiba ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia, sa naturang lugar lamang maaaring magbenta ng mga samut-saring paputok, gaya na lamang ng fireworks, firecrackers at iba pa. Inihayag ni Garcia na plano nitong maglabas ng executive order para sa mga designated areas ng bawat barangay kung saan maaaring magpaputok ang mga residente. Sinabi pa ng opisyal na sa open space lamang pinahihintulutan ng mga ito na magpaputok gaya na lamang ng mga basketball court o di kaya ay sa mga bakanting lote. Dagdag pa, ito'y upang maiwasan ang trahedya dahil sa lubhang mapanganib at peligrosong dala ng mga paputok na maaaring magdulot ng pagkasunog ng mga tirahan, disgrasya at marami pang iba. Mahigpit pang ipapatupad ang naturang executive order kasama ang kapulisan, maging ang mga barangay tanod nitong lungsod ng Cebu. An open space, open basketball court or whatever it is, so many variables nga mahitabo as a result of asa na mo ipabuto imong firecracker. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Crystal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang bagong gawa namang kalsada papasok ng Region 2 matapos ang mga kalamidad, pansamantala pong bubuksan sa publiko upang maibsan ang matinding trapiko ng ilang araw pong nararanasan. Kaugnayan, may nakalapang report ang Bombo Radio Kawayan. Nakatakdang buksan pansamantala sa publiko ang mga bagong gawa na kalsada sa Jardine Nuevo Vizcaya upang mapaluwag ang daloy ng trapiko sa lugar. Matatandaan na ilang araw nang nararanasan ng mabigat na daloy ng trapiko sa bayan ng Jadi dahil sa mga ongoing road constructions kung saan inaabot ng 5 oras bago makadaan sa lugar. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Novalina Gasid, ang tagapagsalita ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na sa ika-20 ng Disyembre ay maaari ng daanan pansamantala ang mga bagong gawang kalsada at sa ngayon ay inaantay na lamang na matapos ang ilang araw na curing period nito. Ito anya ay bilang konsiderasyon sa holiday season, ngunit pagsapit ng Enero 5 sa susunod na taon ay muling ipagpapatuloy ang road construction. Simulaan niya nang magpalabas sila ng 4 na alternate route ay naging light to moderate na lamang ang traffic condition sa bayan ng Jadi na mayroong 15 to
30 minutes na interval dahil nagpapatuloy pa rin ang stop and go scheme. Ngunit tuwing sumasapit ang alas 6 ng gabi hanggang hating gabi ay muling nararanasan ang heavy traffic dahil maraming mga pampasaherong bus at trucks ang bumabaybay sa naturang kalsada sa mga ganong oras, kaya naman umaabot ng higit 1 oras ang aantayin bago makausad ang mga sasakyan. Maliban sa bayan ng Jadi ay tinutukan din nila ang bayan ng Santa Fe at Bambang na nakakaranas din ng traffic dahil sa mga road constructions. May mga nakadeploy po na mga motorcycle patrollers at sila yung nagbabantay kasi as of now stop and go po yung kalsada natin doon yung sa may under construction. May mga motorcycle patrollers na galing po augmented from different police stations na malalapit sa Jadi at sila yung kasama ng Jadi na nagmamando po doon to avoid counterflow, ganyan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, lone tennis athlete na sina Steffi Aludo at Tenil Madis ay muling nakasungkit ng tropeyo sa kanilang nilahukang laban nitong nakalipas na mga araw. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Star FM Dagupan. Pinatunayang muli ng unstoppable lawn tennis athlete na sina Steffi Aludo at Tinieli Madis ang kanilang galing sa larangan ng lawn tennis matapos silang itanghal na kampyon sa katatapos lamang na Philippine Tennis Association International Tennis Federation J60 Manila Leg 2 nito lamang buwan ng Disyembre na ginanap sa Rizal Memorial Sports Complex, Manila. Pinataob ni Madis at Aludo ang mga bansang nakalaban sa nasabing kompetisyon gaya na lamang ng Korea, Indonesia, Thailand kung saan itinanghal silang kampyon sa women's doubles at naging kampyon din na si Madis sa singles category na tinalo ang pambato ng Korea na si Ji Yeon-ho. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa dalawang atleta, ibinahagi ni Aludo ang ilan sa kanilang mga strategies sa most challenging opponent nila na Korea. Kasi malakas po talaga sila kasi nag-observe po kami sa laro nila nung semifinals. Nakikita po namin ni Tenny kung ano po talaga yung weakness nila. Yun, nag-analyze po talaga kami, saan namin kukuha yung puntos, saan namin ilalagay yung bola. Dagdag din ni Madis ang mindset na baon nila sa bawat laro nila sa loob ng court. Ang mindset po talaga namin ni Steffi is to focus po talaga. Every point counts po talaga. Yun po talaga yung concentrate po talaga sa laro. Samantala, nakatakda muling lumaban ang dalawang atleta sa J100 na gaganapin naman sa bansang Dubai. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Yan ay sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, pwede rin sa YouTube, TikTok at kahit sa Facebook Live. At dyan nga, sa bahagi po ng Visayas, doon sa mga kababayan po natin, mga hiligay non-speaking, ariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Pero doon sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Habang dyan sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo at sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us.
typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Sa atin pang Christmas countdown, 7 araw na lamang po, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo, kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Kagapon gin patigayon ang isa iya ka committee hearing. Ini may kang tanan sa falling debris. Dira iya sa may kontrobersyal nga ungka flyover nga kun sa din isa gani sa mga miyembro sang Philippine National Police ang naigo. Kagapon si Banuati nagpabutyag sang iya sining pagkadismaya ining PNP member bangod nga daw kasubong kuno nga nagagwa pa siya yang butigon. Ti karon sa aton sining mga kabombo nakita diri sang sangguniang Panlalawigan nga ining pagbutang sang trapal as safety measure sang kontraktor sining International Builders Corporation hindi epektibo. Sabay naman sang IBC nagpangayo sila sa pasaylo sa pulis pero ang pulis nagpanindugan hindi sila kuno magbaton or hindi siya iya magbaton sang compensation or bayad abi kay naigo ang abaga ni Sarge, nagasgasan or naglitik ang iya sining helmet. Sa mga panwaron pag isang pulis kagapon sinya tikon why kamoy labot kami may labot. Kay man may pamilya kami ang ginapulian. Isa pagin sa mga nakita to kagaging plastar sang pulis kagapon. Sinyati wala sila sa safety officer, wala sila sang project manager. Hambalila 24/7 ang field office pero sang ginlantaw no sang pulis no nga nahulugan kadibriti way man tutawo. I-check ta bala ang dugang sining mga detalye with the Bombo Lindsay Buddy. Lin, sa report na please come in. Matapos Bombo Cham ang ginpatigayon nga committee hearing sang Sangguniang Panlalawigan na may kaangtanan sa saning mga nagkalahulog nga debris sa ungka flyover. Nagsaling si Police Staff Sergeant Frank Sanchez nga isa sa mga nahulugan sang debris sa idalom sa ungka flyover nga tinagapanindugan siya nga hindi siya yabang siya magpabayad bisan sa International Builders Corporation or sa Department of Public Works and Highways Region 6 bangod sa pagkahulog nga kung sa diin ang iya nga helmet na damage kagtang iya man nga abaga na igo sang natupan ini sang debris o kunining mga semento kag aspalto sa iya nga abaga. Nagsaling dari no si Police Staff Sergeant Sanchez nga do kalain lang kay nabatian niya nangin pahayag sa tuanay ni Regional Director Engineer Sonny Boy Oropel sang DPWH 6 nga do nagasaling nga ti do himuon pa kuno siya nga butigon nga nagahimo-himo sang istorya ti although wala man nakatambong kahapon si Regional Director Oropel nag-instruct ini siya sa representative nga si Engineer Ormel Santos sang DPWH nga ti ihambalon si Regional Director Oropel nga ti siya si
Police Staff Sergeant Sanchez nagahambal sang matuod kag wala yano sang edited abi sa mga ginpang saysayaman sa atubang sa mga board members kahapon nga adlaw sa sangguniang panlalawigan. Kay suno sa iya, kay magluwa sa iya Bombot Sam ginpahayag ya dari nga madamo pa sa mga biktima sa saning mga nagkalahulog nga mga debris halin sa ibabaw sang flyover kag na ano bala nang ang iyang friend kuno sang iyang Iloy Bombot Sam nagagi man dira sakay sa private nga salakyan nahulugan man gani isang semento ang iyang windshield kag sa atop gid sang iyang salakyan. Ginpalantaw ina sang driver kay timiara sang pulis sa amo nga time ginpalantaw yakon may semento bala nga nagtupa sa atop sang iyang salakyan kay tinagsaling man ang pulis nga kuuma may ara sang semento. Tinagsaling man ang driver nga ti ipa-washing yan na lang kuno kay wala na saya sang time. Bombot Sam nga ti pa malibot patuabi pangitaon pa kung sino diri ang in charge sa Ongka flyover para nga ti ma-record kag based sa record sang Pavia Municipal Police Station duha lang ka mga mga tagreklamo or biktima ang nagpadulong niya sa ila para nga ti ma-record ang ini mga insidente pero nagapati sila nga madamo pa sang iban nga mga motorista nga naglabay dira kag tinaigo especially sa isa man kakilala nga rider sang pulis nga tinataktakan man sang balas halin sa ibabaw sang flyover. Iban gani suno kay Police Staff Sergeant Sanchez wala na lang yan naga-report kay tidon natak-an na bla kay damo pa man sila sang alasikasuhon rason nga tiway na naga-pablatter or naga-pa-record sa bahin sang Pavia Municipal Police Station. Yari bala sa usaho na sang sang International Builders Corporation kag sang DPWH. Amo gani Bombot Sam. Amo nang gusto gid nila nga wala na lang sa may mareklamo. May mga iban man nga mga alasikasuhon abing iban nga mga pumuluyo rason nga di ginapabayan na lang way na lang ginatinder. Maganahan ka pa imo yung magreklamo nga hambalong ka lang ati bisan sino pwede maka-claim nga nahulugan. Kagway man sang tawo way man to sila sang sugidan actually nga safety officer or anything nga being or sino man dira nga tawo kay ti as experience ni Police Staff Sergeant Sanchez wala gid sang mga safety officer or engineer or manager nga nagatubang siya sang siya ang nahulugan sang debris. Yari bala pamatiyan nato nangin pahayag ni Police Staff Sergeant Frank Sanchez. I am here for the sake of everybody. Don't worry, sir. And thank you again sa mga representative na tundri from IBC. Sir, salamat sa inyong presensya diri. Kag sa aton, ang ako lang kinasakit ang buot nga ang gagawa ng istorya tapi halin ni director ng DPWH na imuha ko putikon. Well, wala man siya di. So kung istorya ato kung ni sa representative siya pasi hindi siya kaya puno pati. Anyway, sir, I will assure you hindi ko mangayo alin sa office niyo. Kaga sa kagina sir, sa ginambang namo nahulugan actually coincidence man nga upod ni mama sa CPU ang salakyan nga private nga nahulo na ulaan sa siminto naglabay dira nga natay nga ni checkpoint gali ginambala niya pagani kuno pulis nga sir paliw bilang tao sa atop ko puno sa siminto ang bala pulis puno sa siminto ma'am sige na lang pawasingan ko na lang and then may isa kaupod man nga rider nga naulaan sa balasda alin babaw because nga tamada na sila mag-ano sa kimpo nila naglakad sila at pasari mapuli na mapaway na so hindi lang muna siguro damo pa so ako kapasalamat ako si sining ngunan na kita subong para pasanagan kita tanan and liwat I will stand my ground why ko sa kwaon na compensation dako tani nga butang para sa akon nga mapansin man tong mukha play over putapan sa safety para so bilang ultimo nga pulis nga pasalamat ko sa inyo tanan sir sa atong chairman sir. Nagpasalamat lang si Police Staff Sergeant Sanchez sa
kay kayunan nga ini siya ang makapabutsyag man sang iya sa nga eksperyensya. Ti anong nanging desisyon karon sang komitiba? Bumbulin sa ano plastadas Actually, Bombot Sam, antes pa nagrekomendare si Board Member June Mondehar, ang chairman sang Public Order and Security, na ngayon anay sang sorry ang International Builders Corporation, ang ilatid to nga representative si Mr. Maximo Pareha sa mga nabiktima sa sining nahulugan nga mga debris sa ungka flyover. Ginpamangkot ini sila ni Board Member Mondehar kung ano blang ang mga safety measures nga ginbutang nila didto sa may ungka flyover. Kay ti may mga ginawa trabaho pa sila sa ibabaw nga timyara sang nagkalahulog ang mga debris kag wala may nagsalo abi bisan ang trapal nila dira nga ginlaragway pa ni Board Member Distura nga do kurtina nga nagapalid-palid. Ti ang pahayag dari ni Mr. Pareha nga may ginbutang kuno sila nga safety nets, may sako nga gindugang sila para nga ma-prevent nga may mahulog sa dalom kag kun in kaso nga kulang pagid dugangan ina nila. So ginpamangkot sa liliwat ni Board Member June kung ano ang safety nets na nila, nabutang na nila o kung ibutang pa lang. Tisunod dari sa ila sa International Builders Corporation, may ginbutang na kuno sila, ang sako nila ginbutang naman para ma-prevent ang ining mga debris nga mahulog sa idalom kag subong gina-improve ina nila nga kung may mga activities sa ibabaw, Bombot Sam, may bollard man sila kuno nga ginbutang sa idalom. Pero sila ni Board Member June Mondehar nang gaagi dira sa pero duway gid sa kuno may nakita nga sako kag safety nets kay si Board Member Mondehar taga 2nd District man mo, Bombot Sam, ginpamangkot man siya san ulang ginbutang ang ini mga safety nets base kuno sang isa lang blakadlaw. Bombot Sam. Sino ganining representative sang IBC si Paxio, sino to? Maximo Pareha. Pareha. Siya ang representative to kahapon. No, kay patawag pag sinapol ang mga sindiro, kargang kartap siyang impadala. Ang magani mo but something ang saling dari ni Pareha nga nabutangan kuno nila nets galing kay tibasi iban kuno bla Bombot Sam kuno nagkalagisi. Tapos before pa lang kuno ara naman na ang nets galing kriti ambulan na basi kulang kag nagkaragisi ilang gid. Yari bala pamatian nato na nangin paathag sang International Builders Corporation representative si Mr. Maximo Pareha. Representative ako sang IBC, no? And of course, we're so very sorry. Makabati kami sa mga parehas na ang mga insidente. Actually, ang mga ginaubra namon sa babaw, no? Before that, ginalantaw man namon. Ang aton nga purpose man is, of course, ang safety sang tao, well-being sinisa mga tao naton, workers naton. At the same time, no, sa aton nga public. Natabuan ng abi nga may mga insidente parehas ini. Kaya hindi man naton ma-avoid, no? Although we have mitigations kag matapos mga preventions naton, pero kung gisa may aragid makalusot, no? And I'm so very welcome gid nga development, no? Sa amon regarding nga nag-share o kung sang nagparindugan kay Staff Sergeant, no? Nga naghambal kag nanindugan gig nga may ara, no? Kaya because of looking into the incident, dapat kinanglan may ara man kami sang ginatawag nga ano bala ang balasihan namon, no? Kay may ara kung because of social media kung gisa may ara mga fake news. Subong niya, we're so very glad nga may ari nanindugan, no? And for that is a very positive, no? Nga welcome na development sa amon because of makabulik ina, no? Sa amon sang kung ano bala ang kulang pagin namon, kakulangan namon para ma-improve namon. We don't want to siling maghatag kami sang perwisyo, no? Although may mga inconvenience kung isa nga makita ninyo apang for us, no? Parehas malanta. Workers, matao kita, and public, no? Hindi kita gusto nga siling masakit o kung magka-damage kita o ma-injury kita because of that incident. Ang muna nga sa amon subong is very positive. Any negative nga mabatian namon,
kung kisa ginalantaw ginanamon bisan sa radyo pa lang. Ginalantaw namon ano bala ang mga kulang namon. That is for our improvement. So with that ginapasihan namon yung insidente, gina-review namon, makabati kami ano bala ang atmon himuon no? To prevent nga hindi na matabo, di ba? Considering nga wala sang action, so hindi mo na pwede because may ara na sa may mga natundan nga na-accidente. So with that, Mr. Paria, ano mga safety measures na yung butang nyo dira, na apply nyo dira? Sa subong activities namon sa Bapaw is may ara sini nga nagabutang sa geofoam namon, may ara na concreting activities na, construction activities na, safety measures. Ang safety measures namon nabutang namon, may ara kami mga net nga ginpamutang, may ara kami nga sako nga gindugangan namon sina sang kwan nga para ma-prevent lang may mahulog sa dalom. So kung with that kung may ara pagid nga siling nga kung may kulang pagid no, magadugang kami. May safety net ka mo nga ginbutang? Oo, may ara sila mga sakwan, mga sako kita nga ginbutang to prevent nga sa debris nga mahulog sa dalom. And now, again, improve namon, kung may mga activities kami sa babaw, gibutang kami sa bullard sa dalom, para nga ang traffic naton, ma-isolate naton, nga in kaso por kaso, may mahulog yun man, hindi naton maibitar, hindi na maigo sa dalom. May safety nets ka mo nga butang. Tapos may anong sako, anong purpose ng sako nga ito? Sako is to prevent nga kung may mga debris, may mga gagmay nga mga may mahulog, maigo sa sako siya, masulod ang ato mga debris, hindi mag-igo dito sa ginagyan sang mga salakyan kundi sako ka mo nga butang kag may safety nets. Daw gagay ko daw kita ang sako ng safety nets ng bullard kita o to gabi. Mayo plastado sa bullard to gabi. Ina is amon gani ginahambal ko nga kung ingyaso may parehas na mga insidente. Welcome gina sa amon kay very positive nga paghimuan namon sa mga remedial measures kag tapos improvement para sa ano lang kamo nagbutang sa safety nets kapon? Ang nets namon is ibang gani naglagisi na eh. Before that is may ara na siya. Kaya may mga kulang lang. Kaya siguro isa man kay improvement namon kay basic ko ng iba namon mga workers kung isa is not aware nga may ara bala nga tawag diri nga kung isa may basic gampang-gampang sa babaw review namon ang amon sini mga controls. Nabatian Bombotsam si Mr. Maximo Pareha, ang representative sang International Builders Corporation. Ang vibes ni Sir Pareha, believe ako, very optimistic sa iya. No? Very optimistic katama sa kay Sir Pareha, no? Katulad ng ginlamang sang mabatian nila kuno yang negatibo ti ginakabig nila ina nga positibo. Tingala ko nga gapabungol lang sila kay tingala man ko nga duway lang sa bungog nila, no? Bumbulinse kay amo gali na iya. Ang negatibo nila nga mabatian, positibo para sa ila. Perte man nga abilidad sa International Builders Corporation. Amo gali niya nga mga sahi isang doktrina ang nagakadapat sining aton sining hibaloon nga kung ano man yang negatibo nga gina haboy dira sa ila ti kabigo nila nga positibo ina. Very good gid, no? Na-touch gid ako sa statement man ni Mr. Pareha, representative sa International Builders Corporation. This is the second time around, no? From the International Builders Corporation nga nakabati ako nga hindi kami gusto maghatag sang perwisyo. Ang mambal ko kay Mr. Pareha, hinay-hinayon ko lang amat-amaton ko, Yankee, uniform, tango. Basta mo pa lang makapamotivate sa ila. Ti 2019 pa na nga perwisyo,
hindi ka mo gusto maghatag perwisyo sa mga pumuluyo. No? Naperwisyo na gani. Naperwisyo na gani. Hindi pa sila si Toto Alvin to bla, Alvin Patrick siyo to. Amo man ang bali mga pilo Ilonggo ko, hindi ko gusto nga maperwisyuan. Oh, Yankee, uniform, tango. Oh. Tisaling gani dari Bombot Sam ni board member June Mondihar nga hindi effective kung siya maglantaw, hindi effective ni mga safety measures sa International Builders Corporation nga ginpamutang dara sa may Ungka flyover kay ti natabo ni ang ining pagkahulog sa mga debris nga tinaigo pa ang mga salakyan kag ang tawo gidi nga sakay sa motorsiklo si Sergeant Sanchez kay bangod nga ting ilad ang ginbutang do trapal-trapal or sako do kortina gani kuno nga palid-palid do pasapayan lang bala. Bombot Sam, suno sa iya, ang lain pa, suno kay board member John, ang lain balang nga tiga paminsar kuno bala ang boss sang International Builders Corporation nga kun may matabo da abi nga ti for example na aksidente or na ang malain pang resulta bala kamatayon na hambalon lang nga ti areglohon kay ti hatagan lang ka kwarta ti suno kay board member John maluoy man ta sa tawo. So kinanglan suno sa iya nga epektibo gid ang ining mga safety measures i-apply gid nga epektibo ang ining mga ginabutang nila nga mga safety measures sa may Ungka flyover nga ti in kaso may madagdag draabi dapat nga ti effective ang nagasalo bala hindi man kobo nga ti sila yang masalo ang mga tawo da ang mga gamit nga himuon kag ti ibutang dra nila hindi dapat nga i-disregard ang safety sang tawo. Bombot Sam. Dugang pa rin ni board member John maariglo sang ambalya pa gani kun maariglo sang boss mo kay ti damo sa kwarta pero ti maluoy man sa tawo kay may pamilya man. Bombot Sam. Antes ta i-play si board member Mondihar, ano ganitong una mo nga ginambal Bumbulens nga may madisgrasya, may maano dira bayran lang ano nga ito? Ang siling rin ni board member John, ang lain kuno bala nga tiga paminsar ang boss nila. Ang boss nila? Oo, nga kung may matabo da. Kay ti gasalig nga damo kwarta nga kung may mahalitan da, kag kung may madisgrasya, may mapilasan, bayran lang, ariglohon lang? Oo. Ti masugot ka sina boy? Hinangag. Ay sus. Hindi man na mayo. Si boy tiya ini magsugot. Amo gani Bombot Sam. Sige, matiyata si board member Mondihar. Si board member June Mondihar. Sure ka mo, no? Galing obserbasyon ko, hindi effective. Hindi effective. Amo na blabati antas kinati do cortina. Daw pasapayan bala hindi effective. No, yan to be based sa mga inistoryahan na dere. Ang safety measures hindi effective. Amo nang matuod. No, kay gina-trivialize na to ng safety mo. Malain lang da kung sa pinsar sa boss mo bala tungod mo kwarta. Ang balang ariglohon lang, luoy man tas tao. No? Kung mapatay da kron hindi na mabalik na, hindi madala na nakakwarta kung ma-diferensya karon ano. No, kinahanglan epektibo gid ang ang safety measures nga i-apply naton da. Safety net nga effective, ang salo nga effective, in kaso nga may madagdag hindi malabot ito sa dalom. For example, sa equipment yun na kung lapit na siya sa age lang madagdag siya nga equipment gamiton. Palako na lang anay pasulod di anay. Pagsulod pagtapos mo na paggamit siyang equipment kagarga sa truck. Yara na sa TV gamitan pa ka bako o kon loader, ako ni may tendency nga madagdag. Amo nang isa kasalaan nila. Hindi na effective ang salo ang barrier no, ang safety net pagtapos negligence pa. Reckless pa ang naga-operate sang equipment na disregard ang safety, no? Matuod siya na trivialize ang safety. No? Na trivialize ang safety. So muna nga dapat you should be particular of safety. Mariglos ang boss mo, mo kwarta. Problema luoy ito sa tao. May pamilya na, may kabataan na, no? Maluoy ito sila.
nabatian si Iloilo 2nd District Board Member June Mondejar. Alright, kabay pa nga may improvement pero antes ka mag-extra bombolinsi. Anong rason nga way ka tambong si direktor? May prior commitment, Bombocham. Ano nga prior commitment na? May meeting ko, no? Pero may information kita nga nabaton kahapon man ang Christmas party sang DPWH. Yambal ko patani nga ang prior commitment Christmas party. Oo, kahit kahapon to pagtambong sang ini mga representatives halin sa DPWH. Ilaguro team green, kahit apat sila naka different shades of green. Wow. Green is the color of money. Give me my money. Umulidse. Amo gani. Pero nagtambong man si Engineer Urmel Santos kahapon, galing mas maayo gid kuntani kon si Board Member June, ara gid si Regional Director Oropel, nga nabatian man ang iyang sentimiento, especially nga sa bahin sang pulis nga nahulugan gid sang debris, Bombocham. Alright. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Ay, nalipat ko mamangkot kay Bombo Lindsay. Pila gani ka milyon ang rectification, Basta milyon na. No? Milyon na. But, Aryo, sa aton sining mga kabumbo, may safety net ko, no? May sako ko, no? Sako? Multi-milyon ang proyekto, sako? Daw lang ulango ka mo, Blay, busy mo? Choy punso, daw lang ulango ka, Blay. Doon tawag si mo, tapos sako, butang mo na. Sako, butang ka tinawo mo. Sus, Maria, kagusip po. Ano, makamuin nyo man? Congressman Jojo Ang, sako, binutang nila, Ti, kabatas ka mo sina, multi-million project, sako. Former Senator sa Franklin Drilon, sir, sako, butang nila, Mayor Jerry Trinya, sako, binutang nila, Ang trapal ko no, do Cortina, nagkalagisi na, Pero kung lang taon naton sa aton sini nga mga kabumbo, basi kung ipit-ipit na giguro kay laban di ba? Kay kung pinsaron mo banwa sa pagpulpamangkot naton sa mga complying contractors, naga-comply bala? Kung may ara gani isang ginapatigayon siniya nga mga activities, construction, before, during, and after, ara gidang presensya sang safety officer. Now, hambal ni Staff Sergeant Sanchez, sinakaan niya to wala safety officer. Wala man project manager. Kung sino man nga mga manager to wala, or engineer wala, trabahante lang ara to. Ginlantaw, ginpalapitan, ginapitan. Ang field office nga ginapabugal nga 24/7 may tawo pero wala man ti tawo. Now, suno sa kilala ko nga kontraktor nga naga-comply, basta gani mayara sang activities or may construction or whatsoever ang terms sila dira, sila nga noy basta sa malipot nga pulong may ginaobra, ara ginaiya dapat ang presensya sang safety officer. Ang safety officer sina banwa, no? Ang swelduan ay sina sa iya, amo man ang adlaw nga ginatrabahuan niya. Nga dapat amugin sana per day man siya. Sa mo sinabi nga sitwasyon.
Pero ano kuno ang nagakalinabo? Usually, kung hindi pagbusi-sion, gid kaga matupa kami karon iya sa perfect partners ang DPWH, matupa ikaw abi iya sa langga-langga nga kontraktor, no? Pirma na lang na iya sang safety officer ang makita mo, pero siya or ang safety officer mismo wala. Hambagan isang isaman kakilala kung ang nagapangontrata, nya ti base kung wayron sandati inugbayad sa safety officer or kung may inugbayad man, gintingob na lang para nga ti siyempre makales kay ginhawa lang man guro nila kalagasang nabilin na lang kay natukob na tanan sa aton sini nga mga kabunbo. Kung hindi man natukob na tanan, pinang bubod na sa aton sini nga mga kauturan. Kung si Mr. Pareha pa natabuan lang abi por Diyos por santo, pila na kamo katuig sa construction industry, hambalon mo lang iniyang mga falling debris nga natabuan lang? Hindi ini matabo, sir, kung nagasunod kamo sa ginatawag sini nga mga safety measures. Kung ara ang presensya sang safety officer. Ining mga kasubong siniiya nga falling debris, hindi niyabot silingon nga hindi malikawan, malikawan gid naton ina. Kung may mga nagakaigo siniiya nga safety measures kamo, nga ginaigsido man nga ginapatuman. Galing kay wala. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ikaduwa na si Mr. Pareha from IBC nga nabatian ko nga hindi nila kuno gusto nga maghatag sang perwisyo. Ti 2019 pang perwisyo nga gintuga sining Ungka flyover, hindi lang kayang Ungka flyover, pati Aganan flyover. Hindi kamo gusto maghatag sang perwisyo? Naton basi nagasalig kamo kay may madipinsa sa inyo, may masalo sa inyo kung sino man dira nga tarpulano. Rason nga nagasagsag ang inyo sini nga batasan, nga bisan iya mabutang sa risgo ang kabuhi sa mga motorista, why kamo tiya labot? Ang inyo lang siniya nga aim, ang inyo lang siniya nga target sa karon nga ti buksan nyo ya by hook or by crook. Sa Pitsa 25, ang Ungka flyover, nga nag-ausmod. Tisa na siling na naton banwa. Pananglitan mabuksan abi sa gimpromisa sang DPWH. Ano ang assurance sang mga commuter? Ano ang assurance sang mga motorista nga hindi na mag-usmoda? Nga hindi ina kaharadlukan agyan. Sa aton sini makabumbo. Tingalaman ko nga do nagapabanok lang ang International Builders Corporation kay ang negative gali nila nga mabatian ginakabig nila nga positive. So kung ginaperwisyo iya ang mga pumuluyo, ang taxpayer, ginapaantos, nagaagoniya, music gali inaya manami iya pamatinan ina or positive inaya para karon sa International Builders Corporation? Kung may mga nagakahulugan sang debris, bangod nga wala naga sunod sa eksakto siniya nga safety measures,
si IBC, music to their ears gyapon. Oh. Kung magsagad ka ginasto, ang gobyerno pinaagi sa taxpayers' money sa pagdisponer sang wala pa mapuslan guba na nga proyekto, music sa mga pamatin-an sa gyapon or positive sa gyapon para sa International Builders Corporation. Kung na mo bumumel, mabulugto lang ding uwak ang aton sini nga puwak sang komentaryo sa International Builders Corporation. Positive sa gyapon ang ila sini nga pamatinan. Positive sa gyapon ang ila sini nga paghangop. Ti kung ikaw abiya boy, no? Buyayawon ka boy. Negatibo ang yambal si mo boy. Positive gyapon na para sa imo, boy? Positive gyapon na para sa imo, boy? Hinangag. Tiyo. Si boy na lang yung bala sa inyo na. Oh, saton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti kagapon, Vice Engineer Oropel, kay may prior commitment siya kuno. Oh. Prior commitment naton, Christmas party nyo, engineer. Hindi nga prior commitment ka na. Oh, nugay kung gani Oh, so sa mga board members sa Sangguniang Panlalawigan, sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mas importante pa ang Christmas party, no, kay Engineer Sunny Boy Oropel sang sa mag-atubang siya sa problema sang ungka flyover kag sang nagkalanabo nga may nagkalahulugan sang debris dira, no, kag mga concern sang motorista kag commuter, Bombomel, mas importante iya ang Christmas party, no? Kung ikaw, Abiboy, committee hearing, papilion ka committee hearing o kung Christmas party? Christmas party at tambungan mo, boy? Tiyoke na si mo? Hinangag. Tiyoke. Sige, 37 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton, Banwa, construction worker nga nakabuno patay sa pulis sa uton, kasuhan sa murder. Pulis ko na nakapalupok pa o galing kay jam ko nung iya sini nga service firearm. Ano kani ang jam nga term sa aton sini nga iligay no na nagsangal ang iya sini nga pusel. Oh, tiyan mo na sa aton sini nga mga kabumbo, dapat sa aton sini nga mga pulis ginahanas giniya sang proper sini nga paghandol sang ila sini nga firearms, ang ila sini nga service firearm, kay iban sini nga mga pulis bumbumel gataklos lang na. Pero kung ara na gani, sus Maria Kagusay, pailayo lang, may mga respondihan o kung ano da sistema, ang iban sini nga ratol, hindi na nila magamit nila sini nga service firearm. Mayo lang tuya ang kilala ko kay sige operation, sige hampang ya ka ML. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panomdom. Oras naton 39 minutos na nakaligad sa takdang alauna. Narito na ang pinakahihintay, ang bago Legendary Game Pal Performance Feeds para sa inyong mga manok panabong mga ka-legend. Sa bagsik at galing, panalo ka! Kumpleto mula sa BB Stag Booster, BB Stag Developer, Breeder, Maintenance at Power Conditioning. Legendary Game Pal Performance Feeds. Mabibili na sa inyong suking poultry supply at agri-vet store. Legendary Game Pal Performance Feeds. Alamat sa bagsik at galing mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, maker of Love Feeds.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Atensyon sa mga hilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagbahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ini si Mayor Jerry Tredias kaupod sang akon bug-os nga pamilya nagapanamyaw gid sa inyo sang malipayon nga Pasko kag bag-ong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix ang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isod to sa Gyapon ko Primo Bombo Chama Blanco. Verday lang yun, no? Sa aton sinima ka bombo, may winner kita nga mag-claim sa niya sining premyo. Yari karon sa aton sining live studio si Mr. Jovil Fuyunan sa Burgos La Paz. Sir Jovil, mayong hapon. Congratulations, sir. Ara ng 500 pesos sa imo, palihog ako isip. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Sir Jovil ang 500 pesos? Bakal sang kwan, sang purchase. Okay, kay mapasakop, kay lapit na lang Grand Road, ha? Oho, ari pa gid dugang premyo ang orokan nga balde nga may unod nga Dava Dio Lotion. Anong mambal ni Sir Jovel? Salamat sa Bombo Radio. Bombo Radio sa One to Panalo. One to Panalo part 23 promo. Okay. Sir, agdahaman to mga taga Burgos La Paz nga mag-intra sila para nga pareho sa imo, madaog man sila. Sa tanan nga taga Burgos, ginagdata ka mo nga magpasakbuan para magdaog man kamo sa ilang promo. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. All right, there you have it, si Mr. Jovel Fuyunan, ang aton siniiyang Daily Draw winner. Nag-claim sa niya sininga premyo nga 500 pesos nga cash plus gift pack na sulod pa sa urukan sininga balde. 51 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pangimon ang ginalantaw siniiyang motibo sa pagbuno sang construction worker sa isa iya ka pulis. Kay isa lang kababayi ang ila sininga ginapangulyakan. Tido nagminatuod gid ang hurubaton sa mga katigulangan bla bombo umel nga ribal patay. Pero kaso naman iya nga murder ang nagahulat karon sa sining suspitsado. I-check naton ang dugang nga mga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Masubo-subo lang sinibanwa kay ti nakapalupok man tuod ang pulis. O galing kay nagjam ang iya siniiyang service firearm. Nagsangal ang bala sa iya sining service sa firearm. I-check tabla dugang nga mga impormasyon kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please go ahead. Preparado na din kang Otod Municipal Police Station ang kasong murder nga ipasaka batok sa sining suspitsado nga nakapatay sa katapok aron sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group assigned din sa may Iloilo Province, no? Kunining PNP CIDG Iloilo. Ang biktima mo ni si Police Staff Sergeant Erwin Calubayan, 40 anyos ang pagdaron kag taga Dumangas, Iloilo, samtang ini-suspect. Amo si Dan Agarterio, 40 anyos man ang pagdaron kag taga Barangay Silibaan sa may banwa sa Dingle, Iloilo. Sa pagpakikangot naton kay Patronman Fritz Adesbaro, investigador sa Otod Municipal Police Station, ginpahayag diri sa natungdan nga ginakumpleto na nila ang mga dokumento lakip sini ang affidavit sang mga witness sa DNT nakita nila mismo ang insidente kung paano nga ginpatay no sang suspect ano sambit karon nga biktima kay nagagawa diri
sa investigation sa otoridad nga antes pa man natabo ining nasambit ng insidente nagainom-inom no sa makulubog nga limnon ang biktima kag ang suspitsado sa separado sining lamisa sa may barangay Pakyad sa may Banwa sa Uton. Actually ang ining lugar kilid nagli karsada no kun diri kabla maghalin sa may corner Kalahunan kag diri sa may Siwan Road may corner na siya di diretso diri sa may Pakyad Uton kilid lagi ni sa sang karsada Bumbutsam no so ang ila sila nga ginimnan sagwa sang Tiangge no sa kilid gid sang karsada. So samtang tinagainom-inom sa makulubog sining ilimnon siguro ang ining police personnel nagalisensya ini siya sa tag-iya sang Tiangge nga si alias Dona nga magpauli na Bumbutsam no. So suno sa pagpatikay sa investigation posible nga abatayan nga daan no ginaplanuhan sa suspect nga kung magtalikod siya amo ta pag-atake no kay basikon balaan niya makun atubangon niya basikon dihado siya. So dito pagtalikod sini nga nagalisensya nang magpuli sa tagya sa Tiangge dito nga bumunot sa sangya sini nga o nagkuha no sa nga kutsilyo kagagin buno ining nasambit karon nga police personnel nga halin sa likod subot silingon sa likod sa una naghalin tapos ginbuno sa sini nga tiyan ang nasambit karon nga police personnel kagin abuyan do nagdistansya ining nasambit karon nga suspect kagidto nga nakakita sang kahigyunan ining police personnel nga bumunot man sa sini nga service for ning Glock 9mm bla Bumbutsam pero nakapalupok sa isa lang. Pagpalupok sang nasabit karon nga police personnel umuyoy no possibility nakangko na siya sang pilas basi kun nagaprang luya siya amo tong pag-uyoy sini na tumba siya kag na outbalance Bumbutsam kag nabuy-an yang sini nga armas ang suspect na lagyo siya after sa ning nasabit insidente pero natigayon man nga malisto matapos nga nagindala ni sa may ospital kay man nakaangkon man siya sang pilas gali no siya sini nga lawas matapos nga naigo man sang armas no sa pagretalito sang nasambit karon nga police personnel Bumbutsam subong status sila naka-hospital arrest kag ang kaso possible ma-file buwas nga murder kay isa ni sa gidalantaw nga na sulod no sa parameter kun sa balasihan kung paano nga mag fall ini siya sa murder nga kaso bangod nga tiuna ang manner sa pag attempt sini pag atake sini ang patalikod so ina siya sa isa sa ginabasihan nga parameter sa pagpasaka sa kaso sini nga murder Bumbutsam. Sa nagagwa karon sining investigation nagsulod pagid ang isa ka anggulo sining nga hinubog kay ang una sini nga pag-usisa sang pulis kung ano gitong rason nga buno niya tong suspect o kung biktima bangod nga ginapahayag isa lang kuno ka babaye no ang ila sini nga ginapangluyagan so ang komo nila ni ang babaye Bumbutsam kagamo ni ang si alias Dona nga tagiya sa nga Tiangge no sa ila sidi nga lugar kung sila naga patigayon sila sa nga drinking session Bumbutsam ti posible nga nagdumot ining nga nasambit karon nga suspect sa sining nasambit karon nga biktima Bumbutsam kay ang isa sining gulo kun himubog naman ang basihan based sa pagpungusisa sa palibot away sang may nabatian abing pagbinaysay no kay usually kun hubog ka mabais gigit mo no aboy ka to sa mga malain nga tinaga so silingon ang tendency sini posibilidad gid amo ang love triangle abi no kun isa lang ang ila sini nga higugma no ila sini nga pangluyagan rason nga nag tanom abi sang kakig no ang suspect sa biktima Bumbutsam amo tong ang ambal sa pumuluyo nakibot na kung sila nga may ginbuno na to no sa nasambit karon nga lugar Bumbutsam sabo sining anggulo agin istoryata kay na ang babaye no mismo si alias Dona pero nagayo sang hindi sa maghatag sa statement regarding sa mo sining karon nga concern kay do na pilasan mato sa iglesia sining kamot mara subong sa ila sining kapulian dira sa may barangay Pakyad sa Banwa man sa Uton Iloilo Bumbutsam.
Are, ang confirmation kay Patrolman Fritz Adesbaro sa interview sa Bumbo Radio. Sa Uton PNP karon? Bali subong sir, nagabalik kami dire sa area kay para ma-plaster namon ang mga kinahanglanon namon nga mga requirement para nga mag-file kami sang kaso sa suspect namon sir. So bali possible sa mapasaka ang kaso sir? Sa subong kay holiday sir, maybe buwas maka-file gid kami sang kaso sa Hall of Justice sir. Ano nga kaso sir? Ang i-file na to nga kaso sir is murder sir. Nga murder sir? Base sa mga pag-imbestigar sir, may intent to kill sa sir, just because nagatalikod base sa ato nga witness sir, nagatalikod ang biktima ta sir sa ginbuno sa ato nga suspect sir. Pila gid igo to ka biktima ta sir? Bali ang igo sa ato nga biktima sir isa lang man sir. Din dapit nga parte sir. Sa idalom sang kilid sa right person sang iyang tiyan sir. So, bali, ang natabo, gipalapitan sa suspect kagin buno. Yes, nakabalos pang biktima? Bali, ginpalapitan sa kagin buno, ag nakagabot man sang iya nga service firearms ang aton nga pulis nga na-assign sa CIDG, kag natirwa niya man ang suspitsado sa. Okay. Ano kalayo ang distansya sang biktima suspect antes natabo ni? Bali antes nga natabo sir, dire nagatambay sa dire mismo sa Tiangge nga ari ta subong kag ang suspitsado ato sa sulod kung kay kung tani magalisin siya sa ano sa tagiya ka Tiangge nga friend man nga magapuli na takon tani apang yes sir ang pulis kag samtang sang pagtalikod diyan inali na sa ginbuno sa aton nga suspitsado sir. Okay. Nga direto siyang police personnel sir, ano inline sa duty ya kana? Hindi ko lang masabat na sir kay ang aton nga PNP is assigned sa other units sir, ang CIDG lang mismo ang head siguro nila sir ang makasabat sa nila sir. So anong ginalang taon yung subong sir initially nga motibo subong? Ang motibo sir sa amon nga una nga ano posible pagpangimon or kag ang isa pa nga ginano naton sir ang hinubog nga ano sir. Nga posible man nga ano sir motibo sir. Hinubog bangod ano nakainom ning duha ka kampo no? Actually sir base sa amon nga pag-imbestigar sir ang pulis sir nakainom lang sa sang isa ka retor sir nga 500 tapos ang aton nga suspect nakainom man sir isa ka tanduay lights ang ilang ano long neck. So bali prior sina may pagbinaisay pa ba nga doon na kumusyon? Base sa amon nga inisya nga pag-imbestigar sir wala sang baisay kuno sir base man sa amon nga mga witnesses sir. So bot sila kung kunway sang binaisay so posible ano doon nagadinom tanay na daan ang duwangan base man sa amon pag-imbestigar sir hindi man sila kinalanay kit kag base sa interview namon sa mga witness bago lang man sila nakakita ay kuno. Okay, so the first time nila nga nag-meet. Yes sir. Ang information nga una nga nagasulod man ginaabi-abi ng mga anggulo ang selos nga nag-establish ko mo sir. May bali ang aton nga pulis na sir permi man na di kadto sa dire kay kuno friend man niya si alias Dona ni nga tagiya ka Tiangge. Kag base sa no may ano sila guro sir nga courting sa ano sir sa tagiya ka Tiangge nga si alias Dona sir. So status sa construction daw mo man? Yes sir. So ano na kuno kadugay sir ka balik-balik din pulis? Actually months pa man lang siguro sir nagabalik-balik dire ang ano sir ang pulis ta sir. Ang construction worker? Ang construction worker sir base sa amon pag-imbestigar nagaobrad sa dire sa Pakyad almost 2 years na manog 2 years na kag dire na sila kag dire na sa permi katambay sa Tiangge kag mag-inom-inom. Base man sa ano sa ato nga isa ka witness sir. Subot sa lingon dumadugay-dugay ng construction worker sa barangay? Yes sir, yes sir. Okay. Sa natabo to damo gambal ba tiway ka pangaman ng pulis no? Subot sa lingon golpihada lang golpihada lang gid ang pag-attempt sir sa ano sir sa ato nga biktima sir. So bali may smoke ng madaan ng kutsilyo ang suspect? Sa amon nga initial sir bali ang kutsilyo to ara sa lamisa. Kag base man sa ano sa mga witnesses sa ilang mga testimony kag ginabasihan ta ara sa lamisa sir kag amo lang tong iyang nagamit. Sino po sila sir? Yes ang tagiya sang Tiangge sir. Okay, ano si alias Dona sir.
subot silingon, why siya nagdala kutsilyo nga ti abi may bunon sa di. Wala man sa ano sa kaya sa subong nga padayon mga may sa amon nga kung may dugang kami sa amon nga mga attachments para sa inog-file nga case against sa suspects. Si patrolman na Disparo, Adri Karon Bubutsamta, based sa pagtulong sisa tadugang ining construction worker do mga duwa na click tuig na nga nagatrabaho dira sa may site. Ang ginatrabahohan sa ining construction worker siguro do mga more or less mga 400 meters na ang kalayoon kag ti na bangko tato kon ano gasibaw-sibaw man ning construction worker sa may Changgiti ang baltok mga pumuloyo kun natural man na siguro nga mag kadto sila na kay daw mo na pinakamalapit yung Changi mo after nila siguro kun maka misgat og siminto tay kapoy-kapoy laban-laban diaryo gid na subot silingon medyo malawig no ang sining pagbulbusita sa Changi kun ipanggid sa sining police personnel nga sunod sa kay patrolman Disparo do mga awan man pa lang kuno no kag nakaplopangkot kita tos palibot doon di kuno nilam kita ni kunaga no ining police personnel gabi kuno no ang sining ang sining gina akadtuan da sa lugar Bumutsam ti amuton ng balok mga puluyo daw nakibot magani sila nga may police kili da nga nagasibaw-sibaw kay hindi nila makita kunaga ti kun gabi tulog naman ang mga pumuluyo dito sa palibot. May mga nagapamangkot kung nga ati wagig pakaman no ang police personnel although nga ti nakapalupok sa pero kay salang ang isa pagid ka pala mangkutanon Bombo Jomar kay amo na ang motibo ang ining police personnel nga ni ano ni siya single man. Ang base sa pag-usisa na to may duanik bataan. Di ko may duwa siya kabata, ano siya separado, ano married, ano plastada? Amo nang gina-check na to dire kay na mangkot kita di sa CDG ang information nila so now may duha sa kabilog na kabataan so man ang ginaibalota kung bala separated or not separated sa yasiring asawa. Oh, kay basi malaya nga nagakanto-kanto lang dira ang ining pulis, nagaulo istorya lang dira iya sa tag-iya kay basi kilalahay sila o kung ano plastada, pero ining construction worker ya lain yang dalagan sa paminsaro niya nga abiya nagapangaluyag man nangimon siya amo to nga binuno niya. Kaya mo nang isa diri sa gina-establish based sa pag pagusisa na tonto sa lugar ang duha kuno do naga pabatyag sini kay Alsona Pumutsam pero di man nagadi ma-confirm ni alias Dona sang gin pamangkot na tonto kag do naga pamalibad sa nga maghatag sang iya sining statement in line sa mo sini karon nga issue porte laban kay police dito man basi ko na istorya man nila ni ginakuhaan man sa informasyon for the sixth investigation kaya may ginbawian sa kabuhi. Ang isa din sa na-mention rin kay Nani Kagawad Rolly Baldon siya ni una ka-responde ito Bumutsam na pag-abot ito sa lugar kasi may narepaton silang report mga takna alas 11 gabi ang may lupok no ti pag-abot ito dito na kuno kita yung pulis nga dugoon ang yasining lawas tapos ang armas sini na tungtong na sa lamisa so posible wasi kuno binagpurot la naging tungtong sa lamisa dito nakita sini nga nagjam o kuno nagsangal nagsangal ang yasining armas Bumutsam amo to nga posible nga why na siya maka rapid fire to abido kay salan to sa makapalpok subot silingon may intent man ang police personnel nga palupok magpa-rapid fire to galing bangod nga nagsangal kag may ara na sa sampila siguro ay na to control lang yung sining lawas amo to nga nag-oy-oy ti amo to ang balik Kagawad Rolly pagkita ya kuno naghagrak man ning police mo doon na ginalaga sa nablang yan sining ginhawa ti bangod ba siguro posible sa yaman sining nga pilas nga nangkon tuga sa pagkabuno sining nasambit nga suspect Bumutsam. Alright. Kawad Rolly Baldon la sang may interview sa Bombo Radio. Usay-usay ko ulit si Kagawad Rolly Baldon sa Peace and Order sang Barangay Pakyad. Ang natabo na sa mga alas 11 sang kagabihon
may nagtawag nga concerned citizen nga may gamo dito, may nilupok. Agad dayon ko nagresponde sa crime scenes. Pag abot ko dito, nakita ko ang pulis nga nagahigda, may pilas, may mga dugo. Inang babae nga si Donita Rose, ara sa higad niya, may pilas naman sa botkon, gahilibion. Pag-responde ko, nakita ko ang armas ng pulis, ara sa babaw ng lamisa, ang bala nag-jam sa chamber. Ang bala sang nainim nga Glock. Oh. Subot silingon ang armas, may kamot ya? Wala na, pag-abot ko ang armas ara na sa lamisa, siguro pagkatumbayag may nagpulot ginbutang sa babaw ng lamisa. Oh. Ano kalayo sa armas sa lawan pulis? Ang mga mga siguro 1 meter kasi nagagda ang pulis ari dang lamisa. Oo. Ang kutsilyo nga gingamit sang suspect, nalagyo ang suspect, napulot dito sa may nakakita nga concerned citizen, ginpulot ka dala dito sa lamisa ang kutsilyo. Nakita mo armas, paano mo nawala naman ginaw anong nagsama? Ginling ogal salang nalingding ko kasi ako ang una nag-iabot sa crime scene. Nakita ko totegin inspeksyon ko ang ang pulis nga daw pilas gagrak na sa. Hindi namin pwede pagtanong nahulat naman usart kaya nagtawag kami sa usart nga emergency pati PNP. Agad-agad ang usart nakabot man. Nakabot. Din karga na sa stretcher, dala sa ospital. Dako dugo yan, dako pilas ito tapos dugo na. Wala ako sa paglantaw nga basta ang yang t-shirt damo sang dugo nga pulis ang dugo. Okay. Pero gahambal ba sa? Wala na sa gagrak na lang sa. Ang babae sige hibi ang si Donita na sige hibi. Kay may bilas man sa gin first aid namon butang sang gauze tapos gin putos ang panyo para ang dugo. Minor lang siguro. Okay, dito na petigo na to, Dawat. Ang nabalaan ko sa nabatian ko sa mga policeman, diri siguro sa may nagpasaka siguro sa may heart niya baka mo tong immediate niya nga kamatayon. Ano kung natabo ako manabunan ito? Ang pag-abot ko to na bangkot ko, basta ang pulis ko na nagbalik sa sulod sa may naginuman, amo na to, buulan ako sang detalye nga na kasi daw wala sinang palapit ni ban nga pamuluyo, nadlock man. Ang inisyal do hinubog ko nung pinalantaw man isa ka rason. Siguro hinubog or porsunada. Basta budlay maghambal sang wala ka sang nakakita mo nga kung ano gilang natabo. Ang namin ang dito sa crime scene ang mga saksi pwede naton interview para sila makahambal sa matuon. Ang pulis na pamilya si mo wala. Hindi na pamilya sa akon, sang natabo lang to nabalaan ko nga mula sa. Okay. Si Kagawad Baldon, pumutsam. So mo ni karon ang punto kung ang rason hinubogit man o kung hinubog na kursunadahan lang o kung may pagpangimon gid man? O kung kursunadahan. Sa hinubog, may namangkot kita itong pumuluyo. Kung hindi man kuno tama kasaba, di ko maghubog kuno ni suspect ni Bobotsan ka igdalak nos lupa mo. Way man sa kuno ga maoy, way man sa kuno ga toga sa gabo alin sa duak tuig kuno nga agobra sa construction, way kuno records barangay abigan do nag toga sa gabo kay kun matamaan kuno kag makainom sa makulubog gilin non, gustola kuno niya magpaymonong sa baed. All right. Kay kun amo sining punto nga basi kun do natando gid man kag may ara gid man sang kaakig sa pulis pamagi karon sa sining pagpangimon. So posible man amo ni nagtulod siya nga tulod nga mabunon niya to ang nasambit niya nga pulis nga ginbawian gid sa kabuhi abo mo sam. Alright. Actually basta naton si bang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar sa imo sining follow-up report. May dugang pa rin nga pagpangusisa karon bantayan sa iban sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sama na yan nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakadra Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villarus, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Good afternoon, kids. Sa internet mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome again sa kahapon lamang program. Beautiful Wednesday. It's December 18, 2024 sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, exactly. Isa ka semana, 7 days before Christmas. Kag, the excitement is rising up. Anyway, sa sininga hapon, excited ba kita to bring you
Beautiful stories para sa aton nga palatuntunan kahapon lamang program. Hello sa tanan naton dira nga mga suki, nga mga tagpalamati. Kamusta ka muda? I'm sure very busy gid, but kabay na insert ang pagpadala sang inyong mga kasaysayan para diri sa kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya sa liwat pwede gid ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga nag-join sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 23. Right after sang aton nga song, sa sini nga hapon magalawag kita isa ka lucky winner. So basi ikaw na ina tuto ka gid dira. Welcome everyone sa sini nga palatuntunan kahapon lamang program. Kaupo dinyo si Tita Regine, aring aton ambahanon para sa tanan. From Dante Beriong, kabuhi sang kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akong nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo hindi na gid magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo hindi na gid magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beriong, kabuhi sang kabuhi ko. Wow, grabe nga pagpalangga. The meaning of his life. Good afternoon again. It's 28 minutes after 2 o'clock and here's what I have promised. Ang ating lucky winner for this hour sa 1-2 Panalo Part 23 nga promo. 1, 2, Panalo!
Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Yari mga kabombo, ang aton nga lucky winner para sa sininga oras, taga Molo, Iloilo City, nagabutan sa presensya ni FDA Representative Eunice K.N. Yasa. 51 years old ang edad. Ang iyang proof of purchase is MX3 capsule. Congratulations, our winner for this hour to win 500 pesos nga cash plus gift pack. Josephine Ga. Saliwat, congratulations sa ating winner. May proof of purchase ng MX3 capsule, 51 years old, taga San Pedro, Molo, Iloilo City. Josephine Ga. 6 hours ang ating ginahatag sa imo to claim your prize. So, come on. Kadto ka na diri. It is now 29 minutes after 2 o'clock. Congratulations, Josephine Ga. And din naman kita sa pagdulong sa part 2 na sa kasaysayan ni Panoy. Nag-start kita yesterday. Ari ang kasugpon sa iyang sulat. Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, kasatag palamatis ang sininga programa KLP. Yari ang kasugpon sa akong nga sulat na hanungod sa akong magulang nga si Badong. Almost 190,000 ang balayra namon sa hospital, tita, sang kami nakagwa na. Hindi paghihatag sa hospital ang death certificate kung hindi ma-full ang bayad. Kinahanglan ang death certificate para matalana na ang petsa kalubong kag mapangayuan bulig sa government. Wala kami mahimo, kay amuin na ang patakaran sang private hospital. Madugay man ang pagkuha, apang natigayon man. Sang ginhaya ng akon uton, ako ang nag-asikaso sa iyahaya. Sa pagkolekta sang tong, sa pagpamahaw, panyapon, kag pakaldo sa gabi sa mga nagapulaw. Ako ang nag-asikaso. Kabulig man sa akon mga katiyuan kag pakaisahan. Upod man ang bulig sang pamilya sang akon nga bayaw. One time, nagluto ako lomi para sa pamahaw sang gapululaw. Kaupod ko ang tiyo ko nga si Robert. Siling niya, damuon ko kuno ang tubig sa sabaw kay ti dasig magmala ang lomi. Apang natimpla ko na, kag pagkatapos, nagsaka ako sa balay ka magulang ko kag nagtulog. Sa ako gakatulog, hinhali lang ako nga ginbangungot. Tungod ang akong damgo, amo nga gahigda ako sa kama. Pag nagsulod ang tiyo ko nga si Apo, nga may dala nga binangon. Iya ginlabo ang akong tiyan, kag natunga gid ini. Natalupang dan sang hinablos kabayaw ko, nga ginabangungot ako, so iya ako ginpukaw. Nakabugtaw ako nga hindi makapati sa akong nga damgo. Siguro, sa waay pa maumpawan ang init kakalayo sa lawas ko, sang nagtulog ako, so gilayon ako nagtulog. Kag nga asito Apo, kag hindi isito Robert, nga upod ko sa pagluto, nga galaisanay kami. Nagahilapit na ang petsa sa lubong, apang wala pa ang death certificate, kag pansyon sang lubungan. Dungan pa nga ang password kay ATM nila nga mag-asawa, hindi mabalaan ang password. Madugay ang pagproseso sang tanan nga hilikoton apang natigayon. Adlaw sang lubong, ginamisahan sa simbahan, hasta sa paglubong sa pansyon. Ang tanan gahilinibi, apang ako tita, wala sa gihapon sang luha nga nagwa sa akon mga mata. Ang password sa ATM sa bayaw ko, hindi gid nila mabalaan, apang ginpadamgo siya sang iyabana sang daan nga wallet niya, kag didto nakita niya ang papel nga may password sang ATM. Kag amo nga nakuha nila ang kwarta sa ATM. Maka nami, no? So ginpaligid ko ang 3 ka adlaw. Pagkatapos ng palaligo, kag nagpalauli kami sa uma.
Sang time nga ako gaasikaso sang amon kalanon, kita madamo man ang panakot sa palamahawon nga akong lulutuon. Ang suki sa isda sa magulang ko, gahatag sang isda, dalag ko pa. Ang iya ginautangan nga galibod speaker, naghatag man sang iya bulig. Ang amo nila, dako man ang ginbulig sa ila. Basta mainabyanon kagani, madam ugid nga mabulig sa imo. 40 years old ang edad kautod ko sang siya napatay. Bata pa. Ang mga bata niya nga ginbayaan, 16 ang babae, 17 ang lalaki, kay parehas pa na sila birthday tita, langkuyan ang tawag sila sa ila. So kutob na lang diri ang akon nga sulat. Tita madamo gid nga salamat ang tagpalasakop Panoy sang Leon. Well, Panoy, it is good nga ara kagid sa luyos ang imong mga magulang halin sa hospital hasta sa napatay siya, hasta sa iya nga haya. Very hands-on kagid kay dako ang imong nga bulig nga ti ikaw gid ang nag-atipan sang tanan. Ikaw ang nag-oversee sang tanan. Only 40 years old, very young pa ang imong nga magulang. But I just hope that the family is coping very well and kabay no nga bisan pa paano matigayon sa gihapon sa iya nga asawa, nga tindugan ang iya nga mga responsibilidad nga ginbilin. And kabay nga ang mga kabataan also are coping well. So thank you again sa inyo bilog nga pamilya dira kabay no nga mas naghugpong pagid kamo kag mas naghugot pagid ang inyo nga pag-care para sa isa kag isa. Salamat gid Panoy sa Leon for this story nga gin-share sa sininga hapon. It is now 36 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pinaka-mga importante ng mga pahibalo. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa Inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942. Nagpakita si Calugas sang malagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tubes. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamiaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Agi sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw.
Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani
ingaliti ang okasyon sa Pasko nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sa iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon. 33 ang aton nga oras balik kita diri sa KLP. Still with Tita Regine. Here's the episode, another episode from INBI entitled Christmas Everyday. Dearest Tita Regine. Merry Christmas and a happy, peaceful, prosperous New Year to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita, sa mga fellow KLP lovers ko and letter senders. Tita Regine, before I proceed, let me express my heartfelt thanks and gratitude for reading my 100 episodes. Naka 100 na siya. I hope they're worth sharing sa tanan nga mga KLP lovers and listeners. Pero tita, may duha pa ako ka episode nga waay mo pa mabasa. Sige, entitled Worth Sharing and No Better Way. May text ako dira sa email. I was very sure. Nabasa ko na niya. Alright? Well, this afternoon, kanami, if you can share and give our love this Yuletide season. Tanan kita malipayon sa pagsaulog sa Christmas every year. What a wonderful thing was that night in a little town of Bethlehem when the Son of God was born in a manger. Natingala kinagkinagula ang mga tawo sa makita ang bituon nga nagasiga sa turel sa mga karnero. The most significant event in history about God's love to us by giving His only begotten Son to save us from eternal damnation. Ang mensahe sang kanta, Why Don't You Give Love on Christmas Day, inspires all of the people around the world. Nagasiling ini, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Indeed, nag-share kita kay nagahatag sang paghigugma, pagpalangga, bangod nga ang love is God and God is love. Tungod sa gugma, ang ato namay sa kahitaasan naghatag sa iabugto nga anak sa pagluwas sa aton sa mga katalagman. All local and national officials, all institutions of learning, associations, religious organizations, families, and others are giving their love on Christmas Day. Nagabanding, kaon-kaon, kanta-kanta, saot-saot, program, games, exchange gifts. Ang tanan nagahinugyaw, kag nagakinasadya, kag dapat gid ang aton gugma sa Dios, kag sa aton isig katawo, i-share naton kada adlaw, hindi lang kada Christmas. Am I correct, tita? Correct na correct. But what is Christmas, by the way? Si Helen Steiner Rice said, Christmas is more than a day at the end of the year, more than a season of joy and good cheer. Christmas is really God's pattern for living, nga aton dapat sundon kada tuig. Pinaagi sa unselfish giving. For giving to others and being kind, man finds true joy and peace of mind, and peace on earth will come to stay. When we live Christmas every day. So naga-develop kita sang aton nga unselfish desire sa paghatag kag sa pagbaton, not only on Christmas Day but every day of our life. Tita Regine, sa among nga barangay, may gift giving kami to the poor on Christmas Day.
Pinaagi sa caroling kag donations. Masadya kag malipayon ang facial expression sa mga receivers nga sa tungang gabi sang 24th of December may saruhan ang pamilya nga pagkaon sa ila lamesa. We thank God for His blessings as we shared and reached out for compassion to the needy, sick and aged persons, street children, prisoners, especially the poor. It was a very simple activity, apang napunan sang pagpalangga kag kalipay sa pagkatawo sa aton nga manunubos. During sang highlights sang celebration, every December 25, nagapreparar kami panyaga para sa amon nga family, mga relatives and friends. We come to commemorate the birth of our Savior, the birthday of our grandson, December 24, and the birthday of our nephew-in-law, December 26. Masinadyaon man kami nga nagatiripon sa among nga okasyon. Nagabot ang amon nga pakaisa halin sa Canada, may surprise siya nga mga pinutos for gift giving. Ang mga tigulang kag mga kabataan nagsinaot sa kalipay, nagkinanta sang welcome home and Christmas songs. Kaano-ano man si Santa Claus nga nangwasag sa mga dulce kag sensilyo kagin panghatag ang iya mga pinutos. Until 11 a.m., naginabot man ang mga hinablos kag mga apo nga may bitbit nga mga linuto agud saruhan sa lamesa. May lechon, may adobo, may kaldereta, bami, valenciana, fruit salad, cupcakes, ice cream, etc. Wow, dami. We prayed, we thanked, we shared the food together. Ay, kasadyaman kung magtiripon, magpinangamustahanay, hugs and kisses, sa kadugay nga amo pa naman magkiritaay. Pero, isa namon katiyo nga nag-abot halin sa Cotabato, hubog na. Way tanakamaan, nga mga pinutos na nagkrawigit sa dalan, kag pinamurot dolang sa mga kabataan. Nagpasalamat sila, nga ginpang wigit-wigit lang ni Santa Claus ang iya pamaskwa. Pagkatapos panyaga, nagkalingaw, kanta-kanta sa videoke. Samtang ang mag-asawa, si Choy Tagoy kag si Chay Asyang, nga sobra na tato katuig nga nagbulagay. Nagkitaay, nagbugnuhanay, pag-attend nila sang amon nga family bonding. Paano? Tungod ang MC nga komedyante sang impromptu program, may surprise number sa sayaw nga kuratsa. So nabunot ni Choy Tagoy ang pangalan ni Chay Asyang, kag sila ang nagpares nga duha. Hindi gidunta si Chay Asyang magsayaw, pares kay Tiyoy Tagoy, pero ang hambal sang MC. Ang aton radio station nga gin-tune in subong DY waay balibaray. Gani waay makabaribad si Chay Asyang. Ay abaw, puwerte ang palakpak kag kinasadya sang tanan nga nagparis ang mag-asawa sa sayaw nga kuratsa kag nagbugnuhanay sanda. Hiwalay na ha. Tita Regine, nasaksihan namon kung daw ano ang pagpaigo ni Lord nga mag-uli ay ang mag-asawa. Ay kanami. So nalipay kami tanan, pagtanaw sang ila paghaksanay. Pero nagtururo ang luha ni Chay Asyang sa kalipay. Thank you so much, dear Lord. Yang amon Christmas bonding, imo gin bless sa pag-reconcile ni Choy Tagoy kag Chay Asyang. It was a memorable event that happened in the life of a couple nga naghatag man sang moral lesson to those who joined our family bonding and to those listening right now sa KLP. Hasta maabutan sang alas 4 sa hapon, nagmerienda kag maghinay-hinay ka pinauli kami ngay may mga bring home pa. Kag nadumduman ko, ang bloodletting program sang Bombo Radio, gina-follow up gid sang amon nga barangay officials during our barangay assembly nga mag-donate sang dugo sa punto
ngang imo nga dugo amo ang makasugpon sang kabuhi sang iban or ang dugo mo kabuhi ko. Hence, we're happy for having Christmas in our hearts, being free of sharing and giving love to the needy. Somehow, somewhere, anyway, anytime, any day. So thank you once again, Tita Regine. Long live KLP and lovers. Merry Christmas and a happy prosperous New Year. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province. Well, that's a very nice gift, no? Sa mag-asawa nga because ang ilang pag-attend together, nagkirita ay 3 years, wala nagbugnuhanay, but nag-reconcile. Ginpasaot sang MC sang kuratsa. Gintouch ang Holy Spirit. Oh, grabe, kanamig Diyos ang Holy Spirit, no? So, nagbugnuhanay, nagbalikay, nag-reconcile. Amo ginaya ang true gift of Christmas para sa ilang nga duha. Nga ginalaw nga maka-reconcile sila, ginalaw nga the two of them would be there. Kagrabe, no? Ano nga swerte si Choy Tagoy, ang iya gini Choy Asyang ngalan, ang iya nga nabunutan bilang among iya nga mangin partner sa Kuratsa. And so, that started everything. Ang ilang pagsaot, ang ilang pagbugnuhanay, ang ilang paghaksanay, kagang ilang pag-ayuhay. Isn't the Lord so good? God is so good. All the time. And all the time, God is good. Diba? Karami gid, no? So, natabo nga ina sa inyong family. And so, I am expecting another one would be, another celebration would be coming along since mag-celebrate na naman kita sa Christmas and ano na naman ay nga mga miracles or surprises, gifts from the Lord ang magakatabo sa inyo nga family, sa inyo nga pag-bond together every Christmas. Salamat gid sa imo in B sang Iloilo Province sa pag-share this beautiful story with us sa sining nga hapon. Christmas Everyday nga episode. Alas 2:55 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa imo mga himata sa malayo, ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan.
Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinag. Exactly 3 o'clock. Attention lang dira sa ating winner last week, si Chief Cook of Cabatuan. Ma-interview ako sa imo sa sininga Sabado, December 21. Please be here sa station before 2 o'clock and pa-Xerox ka sa imo nga ID 2 copies. Again, see you here sa estasyon sa Bombo Radio diri sa May Mapa Street, Chief Cook of Cabatuan. Mga kabombo, why nakita sa nabilin nga oras sa inyong mga istorya liwat, palihog na lang email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang inyong paborito nga mga dramas after sang KLP, amo ang tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, balikay kita buwas mga kabombo. Madamo yung salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.